เริ่มเลยอ้าวมันแปะลิงก์ไม่ได้เหรอแย่จังไม่ได้ฮะช่างมันละกันไม่ได้ก็ช่างมันไม่สนอะอ๋อเต็มเต็มเฮ้ยลืมเซตสดลุยภารกิจวันนี้เฮ้ยหาเรื่องมังกรไปหาเรื่องมังกรก่อนเลยเรื่องนี้เรื่องสำคัญแล้วเก็บไข่มังกรมาได้อ้าวทำไมไม่เข้าล่ะสวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านเลยอ่ะมีคนฟังด้วยอยู่ไหนอะนอกโรงเรียนฮอกมีดOff on another adventure, are we? อุ้ยผ้าคลุมมันปิวแบบว่าอุ้ยปิวสมจริงเกินโย่สุดหล่อแต่แท้จริงแล้วเขาไม่ได้พูดกับเราคนเดียวว่าสุดหล่อผมโกรธมากเมื่อผมรู้ว่าแม่ค้าร้านข้าวแกงไม่ได้เรียกผมว่าสุดหล่อคนเดียวเขาเรียกหลายคนมั่นใจไปโดยตลอดว่าเขาเก็บไว้เรียกผมคนเดียวที่ไหนได้เขาเรียกอีกหลายคนเลยวะสวัสดีสุดหล่อทางนี้ This is a change of pace from our last outing. Don't remind me. The thought of that tent still makes my blood boil. I've been thinking about those poor dragons in the fighting ring. The collars they were wearing, they appeared to be goblin silver. I think a collar is precisely what we found at that poacher camp. I've never known poachers to use anything like that before. The dragon that attacked my carriage was wearing a collar, and Professor Fig was genuinely baffled by its behavior. That attack always did strike me as a little strange, seemingly coming out of nowhere.
Surely you aren't suggesting that the collars somehow control the poor creatures? ควบคุมพฤติกรรมถูกเปกเลย I don't think the dragon we set free was wearing a collar, but we should check. And if we can find her, we can return her egg. เราควรไปดูมันสักหน่อย ไม่ใช่ว่าเราช่วยมันมามากพอแล้วหรอเราก็เลยประท้วงด้วยการสั่งพิเศษเราจะได้เป็นฉายาอ้าวหรอพิเศษแล้ววันนี้ That's a good idea. We need to see this through. I'll start looking into it right away. There was something else that I wanted to discuss with you. I didn't want to press it before. It seems I may have caused you more trouble with Victor Rookwood. Why is he after you? เอาไมค์เข้ามาใกล้อีกนิดนึงมันเข้าอันนี้ปะเข้าจอปะไม่น่าเข้าละดูเหมือนฉันจะก่อปัญหาให้กับเธอกับรูกวูดเพิ่มเข้าไปอีกทำไมเขาถึงตามล่าเธองั้นหรอฉันขอยังไม่พูดตอนนี้ดีกว่า If it's all right with you, I'd rather not say. At least not at the moment. Understood. We all have our secrets. I shan't press for more details. In fact, I should probably be going. I'd like to track that dragon down as soon as I can. I'll let you know when I have news of her location. ผมไม่อยากให้บอกให้เรื่องนี้ให้ใครรู้เดี๋ยวทุกคนจะมาเสี่ยงกับผมเนี่ยพระเอกไหมสกิลพระเอกไปอีกเสร็จแล้วเหรอภารกิจอย่าให้แม่รู้เชียวกลับโรงเรียนอย่างนั้นเหรอรอบนี้เราคงไม่วาร์ปละไม่แวะขายอะไรสักอย่าง You're back. Nice to see you again. You're back อ้าวใส่ได้แล้วนี่ทำไมไม่ใส่แล้วพ่อหนุ่มเพิ่มการโจมตีด้วยคาถาดิฟฟินโด Thanks for stopping by. Hope to see you again. บ่ใช่ลดความเสียหายจากโทรเว้ยเท่ไปอีกว่าผมต้องเพิ่มความเท่ให้ครับผม EP นี้เราต้องเท่หน่อยนี่มาด้วยความโชคดีเฮ้ยสวยดีว่ะเขียวขาวโอเคชุดนำโชคยังไงล่ะแล้วก็ผ้าพันคอได้วันนี้เราเน้นเท่ดีกว่าสร้อยคอทำมือไม่เท่เขียวขาวแล้วมันต้องเป็นโทนเหลืองมันเกะกะวะไม่เอาดีกว่าเกะกะไม่เอาแต่ว่ามันก็ดูแบบว่าคอไม่ยาวอันนี้เหมือนจีวรพระดีกว่าอย่าเลยแว่นกับหมวกต้องมา EP นี้กุ้ยเอาเรื่องต่างกันไหม
เราไปเน้นเท่ซะแล้วไงล่าสุดอะเฮ้ยหมวกฟางอะกิดักกิเดกเตโอโอ้ยโอเคอย่างเท่เลยฮะงะฉูดฉาดใช้ได้เอาอ๋อ Accio! ไม่ใช่แอคคิโอแท็บพรีดแท็บเอามาขี่แบบเนี้ยหนุกดิวิ่งไป Slow down now. There we go. จ้ะจ้ะอย่างเท่ This place has seen better days. เอ๊ะเหมือนมันเราจะมานี่ เราไม่ได้หลงทางต่อไปเราไม่หลงทางเฮ้ยมีนี่ Now, where did I set my... Let's see what's up your sleeve this time, Merlin. ชุดฉาดเองวะโอ้โหผมรำคาญหมวกเลยเนี่ยเป็นไงโนหนึ่งพ่อมดใครๆก็รู้กันผมเรียนมา38 ปี Accio! Thought you had me. Stupid one. What? Who got Bombarda! Confringo! Your poaching days are over. Revelio.เฮ้ยมีปุ่มดาวโนหนึ่งพ่อมดขึ้นไปยังไงก่อนคำถาม An astronomy table. Should prove useful once the sun's down. ต้องรอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใด Here's one of those tables. เฮ้ยผมลืมพ่นยานี่หว่า Hebridean dragon friend and where to return her you know what. Meet me in the town circle in Hogsmeade.
ไม่ใช่กลับด้านเฮ้ยถูกแล้วกุมดาวแม่งปองกุมดาวแม่งปองเฮ้ยเราผมทำกุมดาวเสร็จเอารางวัลมาเลยนะบ่ใช่ไหนอะเฮ้ยพระคุมกลุ่มดาวอย่างเท่รออะไรล่ะรออะไรล่ะเอาหมวกออกดีกว่าวะมันบดบังความจับหมอนเข้าท่า Revelio. โอ้ฮีบRevelio. อยู่ไหนวะนั่นโอ้เอาบักออกเปิดไม่ได้แฮะ What the heck เอ้ยผมว่าจะดูเสื้อใช่ไหม Diffido Confingo กับ Diffindo เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ Confingo กับ Diffindo กับ Confingo ใช่ปะอันนี้มันอะไร Confingo โอเค Revelio. โนหนึ่งจำคาถายังไม่ได้หลายวะมันเผยตำแหน่งได้ดีกว่าฮะเวลาขี่ไม้กวาดแล้วฟินิก Revelio. โอ้ยที่นี่ที่ไหนอะ What are you up to now? โอ้โอ้
Confringo. Revelio. ไล่ไปเรื่อยๆเผื่อมันมีเอาเควสก่อนไหลๆยาวๆเลยครับวันนี้นี่ใครอีกอะ Going for a swim? Goodness, no. Though I'm beginning to think I really should learn how to swim. Can't very well be liaison to the mer people if I don't know how to swim. You're a liaison to the mer people. Well, not technically, no. Not At least not technically. yet. The position doesn't actually exist at the moment, but I have a plan to change that. I'm Nerida, by the way. Nerida Roberts. We didn't officially meet, but we dueled in the Crossed Swans Club. Yes, of course. Good to see you again. And you. You seem quite interested in mer people. I am. And they're as misunderstood and disregarded by wizard kind as goblins and centaurs are. I feel that if goblins and centaurs have liaison officers at the ministry, then the mer people should have one too. I'm impressed. I think reaching out to the mer people is a grand idea. You do? Oh, thank you. Of course, I haven't exactly done anything just yet. I presented them with a gift a few weeks ago, and they wanted to leave me one as well, in one of their caves. Reciprocity and an offer to visit. I tried telling them I couldn't swim, but I'm afraid that bit got lost in translation. Mermish really is tricky. What do you imagine a liaison to the mer people would do? Oh, so many things. I So want to many know everything I can about ปักหลายอยางเลยล่ะ After I've mastered swimming, I perfect my mermish, of course, and I'd share with them anything they wanted to know about wizard kind. My hope is that by understanding each other better, both of our societies could grow. เดี๋ยวผมแชร์นี่ก่อนแชร์ Facebook ก่อนลืมที่แรกว่าจะแชร์เป็นไอ้นั่นอะแชร์ไปแค่ลิงก์แชร์ในสตอรี่มันดันแชร์ลิงก์ในสตอรี่ไม่ได้เกมดีมีคุณลูกลิงก์มันแปะไงอ่ะแปะนี่แหละโบนี่ซีซัวทำไปฮะเนาะเผื่อมันโอเคเผื่อมีคงดูบอกฉันเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างผู้วิเศษกับชาวเงือกหน่อยได้ไหม How has wizard kind fallen short in its treatment of mer people? Well, we've consistently deemed mer people as being beneath us despite the many similarities between our cultures. One can hardly blame them for declining being status by the ministry years ago. Who are we to classify those of such beauty and intelligence? จริงด้วยผมคงไม่ถามคำถามนี้มีอะไรน่าสนใจงั้นหรอมันก็คงน่าสนใจเต็มไปหมดแต่ว่ามันก็ต้องมีอะไรน่าสนใจแหละถามก็ได้ What is it about the mer people that interests you so much?
I can't begin to tell you how brilliant they are. I mean, rumour is that tales about them have infiltrated even the Muggle world. The oldest known merpeople, sirens, come from Greece. And of course, Scotland has Selkies and Ireland is home to Merrows. I could go on for ages about them. Their glorious underwater communities, domestication of sea life, their art and music. It's a travesty how little is understood about them. Well, I can swim and could help you if you'd like. ผ้าคลุมนี่แบบว่าขยันปลิวแบบว่า Oh, thank you. Thank you, thank you. The last thing I want is for them to think I'd shunned their gift. Diplomacy is a delicate dance. Now, if I'm not mistaken, I think you can dive down to their cave from just there in the water. I can't wait to hear about what you find. One day soon, I'll see for myself. I just know it. จัดไปดำไปเลยบุ๋มก็แค่ลงไปในถ้ำของนางเงือกเองปะมันจะไม่น่ากลัวอะไรอย่างมากก็แค่ตาย Look at this place. Did the Mer people really leave Nerida an artifact? งานใช้สมองอีกแล้วไม่ Lumos. Revelio. Now then, Lumos to come with me. Now for the rest of you. Confringo! Lumos. Confringo Confringo! Lumos. จะป๊าบ What do we have in here then? ดูซิข้างในมีอะไร Nerida will be happy about this. แค่นี้เลยเหรอ Revelio. หมดแล้วแน่นะขึ้นแล้วนะบุ๋มเวลาว่ายน้ำเราจะเห็นภาพแบบนี้ ซึ่งผมว่ายน้ำไม่เป็นนะผมทำให้มันทรงคือไปงั้นแหละ Your gift from the Mer people was exactly where they said it would be. Oh, that's wonderful news. I was so worried I'd left it too long and they'd seen it as a slight. Our relationship with them is already so tenuous. And I'm glad we helped to foster some healthy diplomatic relations. Merlin's beard. It's marvelous. I'm going to show it to everyone, including the ministry. Should I hand deliver or send by owl? Thank you again so much. You may have just helped improve relations between wizard kind and mer people for decades to come. อุ้ยเราได้ I can't wait to study this. ทำให้ความสัมพันธ์ของพ่อมดและนางเงือกได้ดีขึ้นมันใช้คำว่าอะไรนะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นมันมองเห็นเควสแบบว่าไซด์เควสที่เรามองไม่ค่อยเห็นด้วยอ่ะโคตรดีมันเห็นไกลเห็นกว้าง Revelio. ฟิว
ปุ๊บชุบปุ๊บนี่ดับเบิลกริ้งเฮ้ยเล่นว่าวเฮ้ยผมอยากเล่นว่าวบ้างเฮ้ยขอเล่นว่าวด้วยดิพ่อน่ะถนัดนักเรื่องชักว่าวเนี่ยยิงว่าวได้บึ้มว่าวได้ไหมนั่นตัวอะไรอ่ะอ๋อตัวอะไรนะแบชเชอร์ปะบ้านเหลืองเอ้าหายไปไหนแล้วอ๋ออยู่นี่ Smedleys will Okay. always look upon you as a ฉันพร้ Hello, อม Grace. What are you doing here? Nice to see you. Thank you again for your help at the lake. I've become quite good at Summoner's Court, and I'm waiting for my next opponent. I suppose that's you. I suppose so. Shall we begin? เริ่มเลย I'm game. Well, let's see what you're made of. อุตะแล้วมันจะอยู่ข้างบนนั้นยังไงอ่ะอ๋อมันเป็นเนินแอคิโอผมอยู่ไหนอ่ะ You didn't see that. Accio. หุยเหมือนเรียนมา Remarkable shot. Accio. อย่าทำของฉันตกนะเกรชอย่าทำของฉันตกนะผมว่ามาลองนี้ละเดี๋ยวผมของผมล่วงเองผมเอาลองนี้เอาลองนี้หุ้ยเหมือนเรียนมาอ๋อไหลเนี่ยผมบังสนุกไว้หมดละเฮ้ยไม่นะผมจะเอาAccio. เอาหลุดมือ Well, it appears I've been bested. เสียใจด้วยวันนี้ชุดฉันเท่อะพอดีฉันโชคดี Well done. Diving, Summoner's Court. Seems there's nothing you can't do. รอบนี้มันเมื่อกี้มันโมอ่ะรอบนี้เป็น You played a good game, though, Grace. I did play rather well, didn't I? Only one student has ever beaten me. She's very good. But if you play the way you did against me, you might stand a chance. Revelio. Defendo. Revelio. ตรงนั้นมีเฟสเราจะไปเฟสวุ๊บ Can't wait. Why do students always run? Revelio. Wants to have some ไม่เห็นแล้วอ่ะ Dead? What do you mean, dead? I am insulted to my soul. Accio. I'm utterly murdered. Compulso. ที่นี่คือที่ไหนนะ อ๋อดีพัซโซเราไปแล้วใช่ปะไปแล้วดิอุ้ยเหรียญโอ้ยลัน
ฮ่าฮ่าตบเป็นโตสั่น Revelio. โถงบันไดภารกิจใครที่ถูกขโมย Revelio. อ้าว กลับไปที่ฮอกมีดอีกรอบอ่ะ Come on เจออีกแล้วแกจุน I had an awful time. มับเข้าให้ Revelio. ตรงนั้นมีเควส เดี๋ยวขอแวะเควสก่อน ลงจอดชวบ Hey, it's me, Gareth. Do you have a moment? Were you calling me, Gareth? แกเล็ต I was hoping Wesley you might want to redeem yourself for not having brought me that Fupa feather and potions. You see, I have an idea for a fizzing Whizbee-inspired beverage, but I'm missing a key ingredient. You and your concoctions. I don't know how you come up with these things. It's a gift, truly. So, I suspect the key ingredient in fizzing Whizbees is dried billywig stings. I heard there's a store of them in Honeyduke's cellar. I'd get them myself, but my Aunt Matilda has her eye on me. Thinks I need to focus on potions class for a while, not for my own brews. I was hoping you could follow a secret passage to Honeyduke's cellar and grab a few dried billywig stings for me. Sounds simple enough. And who wouldn't want to go to Honeyduke's? Ah, brilliant. Thank you. The passage is hidden behind the statue of a one-eyed witch in the third-floor corridor. Just tap it with your wand and say, Descendium. Descendium. I'll see what I can do, Gareth. Fair enough. You shall be the first one to taste my newest brew if you can be of help. Perhaps I can convince a meat to help me with my potions homework. Get my aunt to loosen her reins a bit. I'll need to get those dried billywig stings for Gareth if he's to finish his latest concoction. A one-eyed witch statue shouldn't be too hard to find. Accio. Alohomora. Arohomora. Arohomora. Revelio. Uh-oh.
ซินิทิลิน Revelio. สถาปนิกฮอกวอตส์สัตว์ทั้ง4โซนนี้ผมยังไม่สำรวจเลยอ่ะ How nice to see you, my young friend. ตกใจเบิร์ดในที่สี่มายังเฟรนด์ Revelio. กุญแจอยู่ไหนเปิดตู้ This looks like the right statue. นี่ไงแม่มดตาเดียว ใต้ดินของฮันนี่ดู What was the password? พูดคำว่า Descendium. มารดาชำรุด Goodness. Who knew this was all down here? แม่ห้างมหาเสน่ห์ Revelio. ไม่ใช่อ่ะ ไม่ได้พูดคำนั้นใช่ไหม A lift. Must be how I get down. Looks broken though. Reparo. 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 That seems to have done the trick. Revelio. Q โก้หน้าคมผมยาว จะชั่วโมงแล้วเหรอแป๊บยังไม่ทันไรเลย This castle will never cease to surprise me. ปราสาทนี่มีเรื่องให้เซอร์ไพรส์ไม่หยุดหย่อนจริง Confringo. Revelio. เสียงกบเหรอ Confringo. เสกโลโซให้ดูหน่อยจ้ะฮะมันเสกโลโซไม่ได้ มันได้อย่างมากแค่ไม่ต้องห่วงฉันนะ Revelio. I'm trapped. How am I supposed to get out of here? Levioso. Levioso Revelio. I'm going to have to get past this. จะเสกโลโซหรือว่าอะไรแต่ว่าของต้องเก็บก่อน อันนี้เรื่องสำคัญ มันมีอะไรวะต้องมีอ่ะ ไปอย่าหลอนขาชิบเป่งเลยไปจ้วงเรามาเก็บอะไรให้ใครวะเนี่ยเว้อ
แล้วมีความสุขเธอคือทุกอย่างที่ฉันมี Revelio. แต่ตอนนี้ Levioso. เธอบอกว่าฉันไม่ดีนะไม่น่าเอาเสียงโลโซมาเข้าหัวกูเลยวะ Revelio. ไปยังไงต่อ Reparo Reparo. แล้วก็ Levioso. Revelio. โอ้ยหนอ Confringo. Reparo. Leviosa. Something is getting in the way of that platform. ทำไมขึ้นไม่ได้ไม่ถึงเหรออ้าว งานหยาบแล้วฮะหยาบคายละ One more to go and I'll make it across. Reparo. Depulso. อ่ะ Leviosa. Perhaps I should cast Accio to get that frame out of the way first. ไม่ ยังไงอะวิงการเดียมเหรอ Incendio. อ๋อ Lumos. อ่ะโคตรจะมั่ว Wingardium Leviosa. ไม่ได้ แล้วยังไงอะต้องโดดไปนู่นเหรอ แล้ว Leviosa. Perhaps I should cast Accio to get that frame out of the way first. Perhaps I should cast Accio to get that frame out of the way first. คือถ้าตกก็ต้องไปวิ่งใหม่สินะ Depulso. ไม่ใช่ ดึง Accio. Wingardium Leviosa.ใหม่ โอ้ยเนาะเป็นพ่อมดที่ซุ่มซ่ามดีจริง Accio. Leviosa. Aha, got it. ๆ อ๋อ มันต้องวิงการเดียมอันวนก่อน ไม่รู้อะฟุกมัวได้ก็มัว Revelio. ได้คือจบฮะ ไปต่อ This must be the way out. นี่คงเป็นทางออก I need to Yeah. find a way to open that gate. แต่นี่คือทางฟาร์ม Oh no Confringo. Something smells sweet. Must be close to Honeydukes. Revelio. เบิดแล้ว เพิ่งถึงร้านฮันนี่ดุกอย่างไกลเลยอะผมรู้สึกว่าใน YouTube มันดีเลย์จัดเลย แล้วกว่าผมจะเห็นคอมเมนต์ด้วยนะ Revelio. เนี่ย เป็นไง อ้างนู่นอ้างนี่ I can smell the chocolate. Now, where would I find the dried billywig stings for Gareth? ฮันนี่ดุกคือใครอ่ะ ใครคือฮันนี่ดุก นี่อะไร เก็บ I have the dried billywig stings. Now back to Gareth. I can only imagine how his new recipe is going to turn out. เก็บบันไดได้ด้วยเหรอ โ
มาโผล่ฮอกมีดเลยเหรอ ว้าว Never knew butterflies were attracted to treasure. Must have missed that one in beasts. อันก็ดีเลยผมต้องการคุยกับ It's not like her to forget. ป๊อปปี้อยู่พอดี คุยกันเรื่องมังกรหน่อย I didn't keep you waiting, did I? Not at all. I was just at the post office. Gran told me to expect a package, but it looks as if she forgot เหมือน to ว่า send ยายจะ it. ลืมส่งมันมา She นะ didn't send me an owl this week either. Perhaps she's busy with her research. คุณย่า คุณย่า ไม่ได้ส่งจดหมาย คุณย่าหรือคุณยาย คุณยาย มาหาฉันด้วย ในช่วงสัปดาห์นี้เหมือนกันอาจจะยุ่งอยู่กับงานวิจัย วิจัยอะไร What kind of research is she doing? It varies from week to week, but it's always to do with creatures. Last week she was studying leg knots in plimpies. What was she sending you? Only some feed she's been developing. I was going to give it to Professor Howen for the measles. What did you find out about the dragon you were tracking? I realized that she didn't know the poachers had her egg, so when she left Horntail Hall, she would have headed straight to her nest. I went back to the tent and tracked her flight. เยี่ยมไปเลย Well done. You certainly know what you're doing. I can't be certain, but I have an idea of one place she may have been heading. I thought we might go and see it for ourselves. Of course. Shall we leave now? If that's all right, I want to see how she's faring if she had a collar on, and she's likely frantic about her egg. อ้าวไปเลยเหรอ ผมก็เลยลืม Here we are. I do think this is where we'll find her. The terrain's typical of where the breed would nest. I suspect it's how the poachers found her to begin with. They likely camped here and logged her patterns. Perhaps nabbed her first and then her egg. Dragons are hard enough to wrangle, let alone maternal ones. You got all of that from simply standing here? You'd be surprised how easy it is to think like a poacher. Shall we see if she's home? We only need to return her egg. มันฟังดูง่ายดีนะ That sounds straightforward enough. We should be in and out. Then we can be finished with the poachers once and for all. Well then, let's find our dragon and return her egg. Wonderful. If she sees us flying about, she might take it as a sign of aggression or food. We should stay on foot. Oh, and one more thing. Let's not agitate her. Goodness knows she's been through enough already. I'm ready when you are. เรื่องคือง่ายๆก็แค่เอาไข่มังกรไปวางไว้ที่รังมังกรแล้วก็เดินกลับออกมาแค่นั้นสบายๆทำทุกวันทำเป็นประจำเช้าอาหารกลางวันหลังอาหารเช้ากลางวันเย็นโอเค There she is, above us. She did make it home safely. Oh, good. It looks as if she wasn't collared like the other dragons. ฮัลโหลครับ เอาไข่มาคืนแล้วครับโอ้โห One foot in front of the next and quiet as can be. Poor thing must be worried sick, wondering what happened to her egg. อุ้ยรอยเลือดเหรอเลือดออกเยอะเอ้าแล้วอ๋อเพื่อนหายเหมือนกัน For what it's worth, she doesn't seem to have spotted us yet. แต่นาง Let's hope it stays ดู that เหมือน way. ยังไม่เห็นเรา At นะ least until we've done what we came to do. เฮ้ยไม่เนียนกริบกริบ Petrificus totalis. I wonder how many they brought to capture her. At least 10. ของสเตลจัดการหมาก่อนรู้ไหมเมื่อกี้ทำยังไง ซึบเรียบร้อยตายไม่เหลือ Revelio.
ซึบเดียวของเพียบงั้นเอาไว้ก่อนทั้งหมดนี้ How charming. They keep in touch with each other. น่าสนใจพวกมันส่งจดหมายหากันมีหีบแล้วเราไม่เจอโอ้ยอย่าปีนสิโอเคเครื่องแบบนักเรียนกลางวันทันสมัยเฮ้ยผมอยากเป็นแบบนักเรียนกลางวันทันสมัยวะAgain. She's breathtaking. From a distance. Reparo. Fantastic. เราแอบไล่ลิปแพนลิปแพน Revelio. วิ่งยาวเลยวิ่งยาวเลยผมก็ทำมันอยู่ทุกวัน How good her eyesight is. I beg your pardon. I don't imagine the poachers fed her well. And from a distance, we probably look exactly like sheep to her. Hebrideans love sheep. How lucky for us. เกือบไปแล้วไอ้นี่มันเนียนไม่ได้หรอกนะจะมาเนียนใส่ฉันไม่ได้หรอกนะฉันรอบฟอบแกไม่รอดแน่คนหีบ Revelio. แกไม่รอดแน่คนเหรียญระวังเดินระวังกูโดดแม่มเลยบอกคนอื่นหรอวะกูโดดแม่มเลยโอ้โอ้ Or just raring for a fight. grab hon Revelio. นั่นไงแกไม่รอดแน่ลิมเมอร์ฮาฟมูนสเปกเตอร์สถ้าผมก็ทำมันอยู่เงียบก่อนนั่นมันซัดเหรอ Wait here. I'll run ahead. Whenever you're ready, I'll follow your lead. I'll draw her attention. Follow when it's safe.วิ่งโว้ย Revelio. มีกล่องไหม Watch out! It's her domain. She'll make. Keep at it. You've just got to make it to the nest. Oh, she isn't making it easy. Not a warm welcome. โอ้ยของมันอยู่ข้างนอก If you ask me. หีบ I don't suppose she listened to reason. I'd normally try, but we're well past that. ผมน่าจะฟังเหตุผลกูละมั้ง Get that open below. ทำไมกูไม่หมอบ
ไป She's leaving! Quickly! Brilliant. วิ่งยาวไว้ There's หีบ the nest. We're almost there. Revelio. Why is Reparo. every bridge here broken? Revelio. ด่วนๆเลยจ้า Now, if we just return her egg, we can hopefully make it out without too much fuss. วางไข่มังกร เอาไข่มาคืน โอ้โห เกือบโดนซวบไปแล้วไหมล่ะ That was brilliant! And did you see how clever? She left us perfectly unharmed. Creatures are a lot cleverer than most people realize. That's what Gran always says. The important thing is that we survived it. And we returned her egg. Thank you for doing this with me. Wouldn't blame you one bit if you wanted to head back to the castle and never think about dragons again. ฉันยังไม่พร้อมที่จะไป I was hoping to look around for a moment, if you don't mind. Take it all in. I suppose we could catch our breath. อย่าไม่ใช่ I'm ready whenever you are. Revelio. ฉันเห็นหีบระหว่างทางยังไงล่ะเรามีหีบเยอะแยะป๊อปปี้เราจะกลับไปมือเปล่าไม่ได้ เข้าใจไหม เราจะให้คนหีบรอดจากมือเราไม่ได้หรอกเนี่ยอย่างเนี้ยปริงเนี่ยเราก็ต้องเก็บกลับไปด้วยตรงนั้นมี3ตัวเลยเห็นปะมันสำคัญแค่ไหนเธอรู้ไหมโซนนี้แบบว่าเดินใกล้ไม่ได้เลยหมอบอยู่นั่นแหละวิ่งโคตรยากเลย Revelio. ไม่ได้เธอหัวเลาะเยาะฉันอยู่ใช่ไหมไม่ได้มันไม่น่าจะได้นะ Revelio. โอ้โหผมคาดหวังแบบเต็มที่เลยว่าจะได้อะไรสักอย่างแบบสวยๆเกี่ยวกับมังกรไม่มีสักชิ้นเลยอะใจร้ายเกินหมดแล้วใช่ปะอ้าวไม่กลับมาด้วยเหรอติดเหรอปะมาป๊อปปี้กลับเลยแล้วกันถ้างั้น I can't believe any of what just happened. Still taking it all in. ไม่แล้วล่ะฉันพร้อมไปละ No, I think I'm ready to leave if you are.
I am. After our dragon rescue at Horntail Hall, I half expect to be ambushed by poachers any time I'm not in the castle. Understandable. We did sabotage their fighting ring and steal a dragon egg from them. True. So why haven't they come after us? It's not like them to let things lie. Unless what? Unless they haven't let things lie. Oh no, I can't believe I didn't see it. We need to leave. I need to send an owl. เอาชิบหายเราโดนดักเหรอเราโดนดักตุ๋ยอ่ะเราจะเสร็จแล้วเหรอ I've been so blind. ฉันมองไม่ออกได้ยังไงนะฟึบไม่อัพเควสนี้เป็นเควสที่เราข้ามได้ไหมเควสเนี้ยเควสป๊อปปี้เนี่ยคือไม่เล่นก็ได้ปะแต่แนะนำว่าต้องเล่นนะฮะคัดซีนเนี่ยอย่างจ้าบเลยเปลี่ยนชุดกันนี่เดินทางจากอินเดียนี่กลางวันทันสมัยผมกำลังหาแบบเสื้อกลางวันทันสมัยนี่แหละเสื้อกลางวันทันสมัยดีกว่าจะได้ทันสมัยหน่อยRevelio. เฮ้ยแกไม่รอดแน่ You might as well watch if you insist on interfering. Aloha Mora. Revelio.ประตูอยู่ไหนนะ Hasn't been anyone as bad as Come on in. Come on in. Don't be shy. แน่นอนนี่จิกตังก่อนเลย What is it you might be interested in? แกทรงผมได้ด้วยเหรอเฮ้ยรอที่เลท่อเฮ้ยทรงแบบรอที่เลท่อ You can stop by anytime. ทรงไหนก็หล่อจริงๆแล้วก็ทรงเดิมเนี่ยหล่อเท่าเดิมผมไม่อยากหล่อไปมากกว่านี้นะแค่นี้ก็หล่อจะแย่อยู่แล้วจะหล่อไปมากกว่านี้อีกจะไหวเหรอทุกคน Lumos. ลูมอสก็เฮียแหละ Aloha Mora. Revelio. แค่นี้เลยเหรอ
เฮ้ยมีตับล่างอยู่ไปแล้วเว้ยAloha Mora. Revelio. โอ้เยอะอย่างจัด Save the best for last เอาจกตา Revelio. Those that go to Azkaban never have a chance to meet Voldemort. ภารกิจกลับไปหาแกเรตso sorry bro Revelio.โอ้ย Revelio. Debolso. อุ้ย Accio. Wingardium Leviosa. เอา Accio. Wingardium Leviosa. Revelio. Levioso. Accio. Levioso. Wingardium Leviosa. มันไม่ This โดน looks intriguing. โอ้ย Revelio. Levioso. Depulso.
Accio. Revelio. ฮะ Arresto momentum. Revelio. อะไรก็ไม่รู้ Revelio. อุ้ยมีเควสแข่งไม้กวาดด้วยว่ะโอ้เดี๋ยวเบรกซึบอ้าวทำไมมันเห็นแค่เนี่ยแล้วที่ต้องเอาไปใส่อยู่ไหนอ๋ออยู่นู่นบอก Compulso. ไม่ดีโพโซดิ Accio. Wingardium Leviosa. That's that. Settled. ตัวนี้มันไร้รอยต่อว่ะ Revelio. ดีกว่าเยอะเมื่อวานนี่อย่างช้าเลยกว่าจะวิ่งไหววิ่งมาทีไม่กวาดแบบเกมที่มีแบบที่เกมมันมีให้แต่แรกก็จบแล้วมะ People are always fussing about. เราไปท่าเยอะวิ่งไปนู่นไปนี่ไม่ต่อเนื่องนี่แบบนี้ต่อเนื่องชิวมาแล้วพวก Hello, Gareth. I have those dried billywigs things. You got them! Incredible. เอานี่ Happy to help. Here you go. This is brilliant! Can't wait to get started. Thank you again. I'll let you know when I brewed my first batch of fizzing whiz beer. Revelio. หาป๊อปปี้เหมือนเดิมเหมือนมันลื่นขึ้นนะใช่ปะใน YouTube เพราะผมเพิ่มไว้นี่อ่ะ bitrate I've taken to studying during the day. ใจเท่าวะ
ริงว้าบอกมานอกก็จบแล้วปะวะ Revelio. ไม่ก็ขี่ไม้ฝาดมา ไม่รู้ไงว่ามันอยู่ตรงนี้ยังไม่ใกล้จะถึงด้วยนะพาเราโซน Oh, ทำอะไร good, you're safe. โอ้ดีจังเธอปลอดภัย There you are. You were in such a state when you left. The poachers got to my gran. Someone recognized me in Horntail Hall and they got to her. What do you mean? Is she all right? She's fine, thank goodness. But they were at her house, our house. They assumed I'd sent the egg there. She said they took the whole place apart looking for it, screaming that we'd cost them everything. ยายบอกว่ามันลื้อของซะเละเทะเพื่อตามหามัน และเอาแต่กลด่าว่าเราทำพวกมันเสียหายหนักมากเสียใจด้วยนะ I'm sorry, Poppy. I'm glad she's all right. I don't think either one of us could have ดี anticipated ที่ยายเธ that. อไม่ I ได้เป็น should อะไร have known. I underestimated the poachers. And now another creature's in danger. What do you mean? The poachers refused to leave empty-handed, so they took valuable journals that Gran had discovered when she was researching rare creatures. One of them contained theories about a secret hiding place of the Snidget, long thought to be extinct. นั่นไง Snitches คือมันตัวอะไร ที่จะต้องไปช่วยมันคือตัวอะไรก่อน เดี๋ยวเอา Snitches ก่อน Exactly what kind of creature is a Snidget? It's a small bird with golden feathers. นกตัว It's เล็กมีขน incredible. สีทอง It has rotational มันน่าทึ่ง wings มาก that มันมี allow it to dart quickly in any ได้ direction. รอบพุ่งไปทุ In กทิศทาง fact, อ๋อ the golden snitch in Quidditch is based on the snitch. Snidget, which barbarically was actually used in the sport hundreds of years ago. อ๋อ มันคือเหมือนตัวเหมือนลูกไอ้นี่ Quidditch ใน Quidditch ลูก Snitch มันก็คือ Snitches Why would Snidgets be valuable to poachers? They could make more money with Snidgets than they ever would have fighting dragons. The golden Snidget's feathers and eyes are incredibly valuable. That's why they're believed to be extinct. They were hunted out of existence by wizard kind. If the poachers found some now, I can't bear to think about the horrific way they'd be bred and killed for profit. Where exactly are these Snidgets allegedly hidden? Gran says the journals were a bit cryptic, which is good. Perhaps the poachers won't be clever enough to find the birds. From what she recalls, the journals only noted that the key to finding them lay in the moonlight. Gran thinks it can be narrowed down to a handful of locations. กุญแจที่ตามหาพวกมันวางอยู่ใต้แสงจันทรา คุณยายคิดว่าคำใบ้นี้สามารถใช้ในการตีกรอบตำแหน่งที่จะเป็นให้แคบลงได้ I take it you aren't going to let the poachers anywhere near the Snidgets. Gran wants me to stay out of it, but I know she's devastated that poachers might go after the Snidgets, if they still exist. We had the element of surprise on our side when we saved that dragon, but the poachers will be watching for us now. We need allies. Others who hate the poachers enough to help us, who value creatures as much as... Merlin's beard! You're a genius! The centaurs! They'd want the Snidgets protected at all costs. Sounds as if we need to go and talk to the centaurs. We'll need to be careful in how we approach them. Tensions with them are high. Still, I think they may be our only hope. Let me think on it. I'll let you know as soon as I have a plan. โคตรสนุกอ่ะเควสป๊อปปี้เนี่ยผมก็อยากรู้เลยว่าแบบว่าสัตว์นู่นนี่นั่นสัตว์วิเศษอยากให้แม่รู้เชียวไปทำเควสอยากให้แม่รู้ก็ได้เดี๋ยวจะขอตัวแป๊บหนึ่งไปเข้าห้องน้ำก่อน
เฮ้ยทุกคนเคยกินนี่ปะโคตรอร่อยเลยอันนี้ไม่รู้เห็นปะมันก็ไม่เห็นอยู่ดีมอใกล้มันก็ไม่โฟกัสไงผมต้องหมุนโฟกัสเองแต่ว่าผมไม่หมุนให้หรอกนะมันคือนมสตรอเบอรี่ที่มีขายในดงกิฮารุนะอร่อยมากไม่หวานไปไม่จืดไปไม่กินดีกว่า ไม่ใช่ฮะอร่อยอันนี้ได้มาด้วยมันลดราคาว่างั้นปกติมันจะเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าแฟนผมซื้อมา10 กว่าบาทพี่แกก็เลยจัดมา2 ขวดคิดว่ามันไม่น่าอร่อยแต่ว่ากินเข้าไปแล้วเฮ้ยมันอร่อยยิ่งกว่าอร่อยมันเป็นนมที่ไม่ทิ้งความเป็นนมแล้วก็มีความเป็นสตรอเบอรี่ที่ไม่กลบความเป็นนมอีกทีเดี๋ยวขอเช็คเรตติ้งแป๊บว่ามีคนเห็นโพสต์ผมหรือเปล่าไม่มีดิเฮ้ยมีอยู่โอเค let's go man เป็นนมอย่างเดียวก็พอมันเป็นรสชาติที่มันพอดีอ่ะเคยกินนมแล้วมันสตรอเบอรี่ไปไหมกินแล้วมันสตรอเบอรี่ไปหรือแบบว่าเอ้ยจืดไปไม่ได้กินอะไรเลยแต่ว่านี่มันนมก็ใช่ผมจะไม่วิ่งอีกต่อไป Revelio โหมันมีถ้ำอีกเยอะแยะมากมายแล้วเนี่ยแต่ตรงนั้นคือเควสอะไรก่อนผมหาไม่เคยเจอสักทีอ่ะอยู่ต่อหน้าเลยอ่ะจะเจอปะต่อหน้าต่อตาเลยเนี่ยฉกตาอยู่แล้วไม่เจอฮะ Well, I don't find herbology the least bit amusing. I've been slapped in the face. so sorry man Revelio อยู่ต่อหน้าตรงไปนี่ไงเจอแล้ว Oh, it's you! Just the person I need. Samantha, is everything all right? No, it's not. It's my brother William, the one I told you about after อัน Charms นี้มัน class. บังไฟผมว่ะ He's been cursed. He ignored my warning, and now he's lying in St. Mungo's looking completely pathetic. ส He ภาพ simply ดูไม่ never ได้เลย listens. I'm sorry, how exactly has he been cursed? Oh, you What's won't up? believe it. Truly, but his feet were turned into purple beets. You can imagine his distress. And mine. I won't even go into the attention he was getting from our garden rabbits before he admitted himself to hospital. I'm so sorry. That sounds like a trying situation. I'm glad you understand. Everyone else just laughs at me as if it's a joke. No compassion at all. ไม่ตลกเลย It is an unusual situation. มันเป็นเรื่องไม่ครับ How did your brother end up like แล้วพี่ this? ชายเธอ It's เลย entirely his own fault. เป็นความผิด I ของเขา told him about เต็ม some ๆเลย research I'd done recently on our ancestor Marmaduke Dale. In particular, my discovery that Marmaduke's tomb was cursed. My brother's always making fun of my discoveries. This time, he laughed in my face. Told me I'd misinterpreted my findings. As if that were possible. And to prove his point, he went right up to the entrance of the tomb and poof! His feet transfigured into beets.
How awful. I can see why you're upset. He definitely needs some help. Exactly. He may be a cape flapper, but he's still my brother. And no one deserves such a fate to last forever, especially as the result of a single brainless mistake. Now I worry that if the curse isn't reversed, it could become permanent. Can't the curse be broken? Possibly. The curse stems from a crest that was stolen from Marmaduke. If the crest were returned to its rightful place upon his sarcophagus, then I believe that William's feat may be restored. You battled trolls when they attacked Hogsmeade, escaped a dragon, and I could tell by your work and charms that you're a skilled spellcaster. Returning a crest to a sarcophagus should be almost effortless for you. So, will you help us? ไอชมขนาดนี้กูบอกไม่ทำเลยไหมกูรำคาญได้เลย I can take the crest to Marmaduke's sarcophagus for you. Oh, thank you! Thank you so much. You'll simply go into the tomb where Marmaduke was laid to rest and place the crest on top of his sarcophagus. According to my research, the tomb's been abandoned for centuries, so it should be a fairly simple task. You'll find it just east of the hamlet of Brockborough. Thank you for your help. My family is indebted to you. พอจะใช้งานกูนี่ชมกูสารพัดสารเพแต่ก็อย่าเพิ่งคำศัพท์บินทรูธเอาไว้ก่อนผมจะไปอย่าให้แม่รู้เชียวก่อนเพราะผมเล็งมันมานานละอย่าให้แม่รู้เชียวเนี่ยวิ่งไม่ถึงสักทีกริฟฟินดอร์โอ้โหสูงแท้เนาะ So frustrating. You wanted to speak with me, Mother? I had hoped to speak with you alone, Natsai. Your message mentioned your concern about an unusual creature that was spotted in the woods near Hogsmeade. That could have been anything. You know what it was, Natsai. I am allowed to leave the castle. I am always careful, Mother. Careful? Officer Singer disagrees. She sent me an owl telling me that you have been trying to collect evidence of some kind against dark wizards. She berated me for not keeping a closer eye on you, and she is right. I do not want you visiting Hogsmeade for the near future. But Mother! My little gazelle, you are well-intentioned, but you must not meddle in the affairs of dangerous people. If someone had meddled in Matabeleland, Father would still be with us. I must get to class. Perhaps your friend can get you to listen to reason. So frustrating. She never listens to me. She called you her little gazelle. Is that a term of endearment where you're from? It is specific to me. I am the unusual creature in Hogsmeade she mentioned. Self-transfiguration is not taught at Hogwarts, so I am gently discouraged from practicing it. However, I am an animagus, and it is in my gazelle form that I have been able to wander the Highlands rather freely until now, much to my mother's chagrin. That is how I managed to spy on Rookwood and Harlow. Animagus คืออะไร Animagus How does it feel to transform into an animal? Well, the first time it can be a bit unnerving. I felt a kind of searing pain and a strong double heartbeat. But it gets easier the more you do it. I no longer feel any pain, and I must say, I find a sense of comfort in the double heartbeat. And I love being able to view the world from a different perspective. Were you born an animagus, or did you learn to become one? Animagi are not born. The process is quite elaborate. It involves holding a mandrake leaf in one's mouth for an entire month.
then ใบแมนดิก placing the อมไว้ leaf แล้ว in a จากนั้น crystal ต้อง vial นำใบ so นั้น that it is imbued with ใส่ล moonlight, งไปในขวดค then ริสตัล adding one of your เพื่อ own ให้อาบ hairs. แสงจันทร์ And that is just the beginning. Self-transfiguration is common among students at Wagadu, but Professor Weasley considers it much too dangerous to teach at Hogwarts. Can you choose what form your animagus will take? Oh no, a person's animagus form is determined by their personality. My mother is convinced that my form is a gazelle because I adapt well to any situation. I believe it is because I can sense danger and keep my wits about me. Now the nickname makes sense. ผมเคย What ได้ an เคย extraordinary อ่านมา ability แว to บๆเหมือนกัน have. ไอ้เรื่อง It is. I love เป็นไอ้เนี่ย transforming, แปลงร่าง but เนี่ย mother is less enthusiastic about it. She says that no creature, especially one as rare as a gazelle, should be bounding about where poaching has become so prevalent. She claims that she has foreseen tragedy befall me in my gazelle form. But she has used her sight to control me too many times. I no longer believe it. แต่เธอใช้ยานอย่างรู้มาอ้างเพื่อควบคุมฉันหลายต่อหลายครั้งแล้ว ฉันจะไม่เชื่อมันอีกต่อไปแล้วล่ะเราอย่าไปยอมให้แม่ของเธอมาหยุดเรามันไม่ได้หรอกแม่ She's concerned for your safety. เธออาจจะพูดถูกก็ได้ It may be best for you to stay away from Hogsmeade for now. That may be safe, but I do not believe that it would be best. Do you? ปลอดภัยก็ You จริง could have แต่ fled ไม่ the น่าจะดีที่ moment สุ you ด discovered that Rookwood, Harlow, and Randrock were after you, but you did not. I choose to act as you have. I must deal with Rookwood and Harlow, not hide from them. My mother cannot know where I am all the time. Thank you for being here during that rather awkward conversation. เป็นบทสนทนาที่อึดอัดใจมากซะจริงๆแล้วกูต้องคุยกับใครเนี่ย มีคนให้คุยอีกเหรอ You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. ก็นึกว่าคุยกับวัวสรุปว่าจะคุยไม่คุย จักรบาทสบอสงสัยอยากโดนจักรบาทสบอ Revelio. มาตบกุญแจเล่นดีกว่า Gardens at Hogwarts. With the help of house elves, obviously. Have you ever been to the kitchen? I hear it's run by house elves. Excellent. จักรบาทสบอ Revelio. หลอนไม่หมดละ ต่อด้วยเควสเควสอะไรฮะเควสอะไรฮะเควสอะไรฮะคำสาปตีนปูด ต้องไปแก้คำสาปตีนปูดก่อน Revelio. โคตรจะไกลสุสานตระกูลเดลนะ Revelio. Mm. โอ้ยชน
Revelio. Oh, here's a pleasant surprise. จักบาทสบอเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยเรามีอย่างตัวเด้งดึงเนี่ยฮัฟสกายมีแล้ว Alan himself would be proud. Revelio. Accio. จักบาทสบอ Revelio. Accio. Wingardium Leviosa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 . Revelio. แล้วมันแก่ไงอะ Accio. Wingardium Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa. โอเคต้องจัดคืนให้เขาด้วยหรืออะไรออกมาแล้วอ่ะ I wonder if I'm... Revelio. สุสานตระกูลเดลแมงมุมขยุ่มหลังคา Well, my feet didn't turn into beets. That's a good start. Revelio. Accio. Defender. Confringo. Revelio. เป็นฟริงเกอร์ Should have known a herbologist would use Devil's Snare. Lumos. Chip หาย A troll? You can't be serious. Confringo. Defender. Protego. Stupefy. Incendio. Stupefy. Confringo. Stupefy. Defender. Stupefy. Incendio. Protego. Stupefy. Confringo. Incendio.
Incendio. Stupefy. Confringo. Stupefy. Protego. Stupefy. Defendo. Revelio. มาฟาสต์แทร็กเดี๋ยวเรากลับไปเอาของโดยไม่ได้ด้วยโอ้ยอยากกลับไปเอาของได้ไหมเฮ้ยเหมือนจะได้ปะ Well, Marmaduke certainly left behind more than plants. อ้ายของเต็มอีกเวรกรรม Well, Marmaduke certainly left behind more than plants. เราไม่เตรียมพร้อมไงเราซับเพาไงรถเขียวออก1 ชิ้นรถเขียวออก2 ชิ้น3 ชิ้นน่าจะโอเคนะเราไม่พร้อมอ่ะเราแย่ Confringo. Revelio. Whoa. Confringo. Revelio. Confringo. Revelio. นึกว่าจะหมดละยังอีกอ่ะชุดม่วงอ่อนมีรสนิยมครบชุดโอ้ยเมาแมป Lumos. Revelio. ไม่มีแล้วใช่ปะดอกเด็ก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 กระต่ายกับเต่าดอกเด็กดอกเด็ก A sarcophagus. This must be Marmaduke. That should reverse the curse. Hopefully. กลับไปไงวิ่งกลับไม่หรออ๋อจริงๆมันเข้ามาเอานี่แล้วขากลับให้เก็บของกลับก็ได้กลัวมันควรเป็นแบบนั้นอะแต่เรามันกลัวพลาดไงSamantha will be glad to hear that the crest has been returned. I certainly hope it reverses the curse. กูอยู่ไหนเนี่ยฉันอยู่ไหน What อ๋ออยู่นี่
เฮ้ยตัวนี้เควสเพียบเลยฮะโอเค Revelio. What do you have in store for me this time? Revelio. I'd be terribly grateful if you could help me and my friend with a time-sensitive delivery. Accio. Wingardium Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa. Hello. Might you have time to help with an urgent... Revelio. Ugh. ปกติมันต้องใช้ลูกกลมอ่ะอ๋ออยู่นู่นเหรอ Confringo. Revelio. Confringo. Accio. ยกยกไม่ได้ดึงไม่ไปแฮะ Cabalso. ต้องดันเหรอมันรุนแรงจนจอสั่นมันยังใส่อุตสาห์เก็บรายละเอียดความแรงของไอ้นี้ด้วยนะ Revelio. Wingardium Leviosa. I'd be terribly grateful if you could help me and my friend with a time-sensitive delivery. Leviosa. Depulso. Leviosa. Revelio. แล้วกล่องนี้กูขึ้นมาเอาตอนไหนวะนั่นอะไรจดหมาย Alohomora. Nice. Revelio. เฮ้ยเขามาขโมยกินถั่วเนี่ยนะเพื่ออะไรกันผมจะยังไม่รับเควสนะเพราะผมมองว่า
ไหลไปทีละอันอะไรกัน มันจะได้ต่อเนื่องเนาะต่อเนื่องกว่าเยอะเลย Revelio. แวะอีกแล้ว เอ้ยเบรก Lumos. อันนี้แบบว่าผมเล่นไม่เป็นอ่ะจนต้องไปดู YouTube อ่ะ ผมเขาก็ทั้งยิงทั้งตัดทั้งระเบิดทั้งเผาทั้งแช่แข็งไม่ใช่เลยครับ เราเน้นทำลายไงเฮ้ยบัก Lumos. Not so tricky after all, Merlin. สวยดีเนาะมันมีโหมดถ่ายภาพปะไม่มีโหมดถ่ายภาพหรอผมอยากถ่ายภาพทำไงอ่ะ เดี๋ยวเสิร์ชแป๊บ How to use photo mode งอเงียวงอเงียวโฟโต้โหมดมันเล่นยังไงก่อนบล
โฟโต้โหมดมันเล่นยังสวยมากอะซีนเนี้ยนี่อะเดี๋ยวผมไม่อยากให้ซีนนี้มันหายไปว่ะมันสวยโดยบังเอิญอะไม่มีหรอมันต้องกดจากอะไรนะ กดเปิดไอ้นี่ยังไงนะแป๊บหนึ่ง NVIDIA Photo คือเปิด NVIDIA ยังไงก่อน มันปุ่มอะไรนะ NVIDIA ช็อตคัทเนี่ยคอนโทรล G โหแค่คอนโทรล G กูก็กดไม่เป็นอย่างงั้นเหรอ no ไม่ใช่หนูจะเอาอ่ะ Lumos. ผมเปิดไอ้นี่ไม่เป็นจริงนะ Windows G ไม่ใช่ Windows G ไม่ใช่แค่ Windows G ก็พอลำบากแค่ Photomos แค่นี้เลยโอเค Print Screen ก็ได้อะอุบาทจัดเลยว่ะมันก็โดนไอ้นี่ไปอยู่ดีปะไอ้โอเวอร์เลย์เกมเนี่ย Revelio. เซ็งฮะ ไปดีกว่า เดี๋ยวจะเซ็งกันเปล่าๆ let's go ใครว่างก็เสิร์ชแล้วมาบอกด้วยฮะมันเปิดยังไงก่อน Revelio. นั่นตัวอะไร เอ๊ะ นั่นมันตัวอะไร Revelio. ทุกคนฟังแล้วมันก็ไม่เข้าใจ เพลงนี้แบบว่าตั้งแต่ช่วงมาฝึกงานใหม่ๆประมาณ10 ปีที่แล้ว ไปเที่ยวหอการค้า ที่เด็กหอการค้าไม่ค่อยเที่ยวกันตรงนั้น เด็กหอการค้าไปที่อื่น ลงจอดไม่ได้เหรอ
มัน area not access Revelio พึ่งโอ้ยมาจอดใกล้นะแต่ว่าทางเข้าอยู่นู่นอ่ะ ตีวงอ่ะ ตีวงเป็น10 ล้อเลยกูกระแทกกระแทกแค่ชนประตูก็สนุกแล้วงั้นเหรอ มาแล้วชุบปุ๊บปุ๊บอุ้ยเอ้ยดีนะผมดีเฟกไว I'm happy to tell you that I returned the crest to Marmaduke's sarcophagus just as you asked. I thought as much. I received word from St. Mungo's that my brother's feet are back to normal. No more beats. No I more cannot beat. thank you enough. It wasn't too much trouble, I hope. ไม่มีอะไรที่ฉันรับมือไม่ได้หรอกฉันเกือบ Well, there was a troll in the tomb. เกือบตาย A troll? Troll Oh dear, I'm so sorry. That's awful. No one has been in that tomb for centuries. But I can't say I'm surprised. Marmaduke seems to have been full of surprises. Indeed he was. Well, I suppose I should be going. I'm anxious to see my brother, who must be elated to have his feet back. Of course. I certainly would be. William and I are forever in your debt. ฉันกับพี่เป็น Thank พี่ you again for... My brother's doing well, thanks to you. เป็นหนี้นายตลอดชีวิตเลยนะ ก็แง่ละเฮ้ยผมลืมแวะไปจับไอ้นั่นอีกแล้วอะแวะไปจับยูนิคอร์นของเราแผนผสมยูนิคอร์นแผนผสมพันธุ์ยูนิคอร์นเรายังไม่สำเร็จเลยว่ะมีตัวเมีย2 ตัวแล้วให้มันผสมพันธุ์กันเองได้ปะวะเควสต่อไปภารกิจถัดไปเฮ้ยควบคุมโทรจัดไปเฮ้ยมันมีไซส์แล้วก็อันที่เราต้องไปใช่ปะฟ้าเลยดีกว่าขี้เกียจบินละขี้เกียจละอ๋อปึ๊บปิก Not sure how I'd fare in a little place like this. Hello, might you have time to help with an urgent delivery? ช่วยส่งของมันตรงนู้นแล้วเรามาตรงนี้ทำไมก็เห็นชัดอยู่ว่ามันคือตรงนู้นปึ๊บ I swear on my mother's grave, the statue near Irondale looks different than before. แค่นี้ก็แบบ Alexandra. แค่นี้ก็แบบว่าสนุกและ Is สำหรับว่า everything all right? ทุก If อ the ย่าง Hamlet เรียบ sent ร้อย you ดี here ไหม to talk to me about... I know what I have to do. It's not every day a girl has to put down her own troll. I should be allowed to work up to it. What do you mean your own troll? I thought that's why you were here. I'm sorry. I suppose if you spend enough time with trolls, you forget your manners. I'm Alexandra. I didn't mean to be short with you. With Ranrock's lot seemingly everywhere, I thought the hamlet could use a bit more security. But my plan has gone awry. I apologised when he almost trampled half the hamlet yesterday. He just needs more time. But everyone wants him gone. They think it's mad, my training a troll. Impossible even. มันเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำที่เราจะฝึกโทรแต่ว่าลองยกหูขึ้นมาแล้วก็กดเบอร์ของใครสักคนแล้วก็กดโทรออกไม่ใช่โทรแบบนั้นคุณกล้าหาญและที่ลองฝึกดู It certainly takes a lot of courage to try, I'll give you that. Thank you. ขอบคุณ
Thank you for saying that. จะบอกว่า I wish others felt the same. แต่เข้าใจว่าทำไม But ทุ I กคน suppose I ถึง understand เป็น why กังวล everyone's been so concerned. What made me think I could train him? I should have learned from Barnabas the Barmy. But he's my troll and my problem. I'll be honest. My troll, my I'm afraid problem. I won't be able to take care of him. He's stronger than any troll I've ever encountered. I wish I knew someone else who could do it. คุณฝึกโทรทำอะไรเหรอ What exactly were you training the troll to do? I was hoping to train him to serve as protection for ปก us. ป้องเรา Frankly, I struggled to teach him even a word or two. Couldn't give him even a semblance of self-control. ใครคือบานาบัสจอมเพี้ยนเหรอครับ Who's Barnabas the Barmy? Surely you've seen the tapestry of him at Hogwarts. It hangs in the 7th floor corridor. He allegedly tried to train trolls for the ballet. You can imagine how that turned out. รูปโทรเต้นบัลเล่ I'm not thrilled at the prospect, but I'll consider it. Oh, no. I didn't mean to suggest that you should do it. In fact, you should avoid the area just southwest of here. At least until I work up the courage to do what needs to be done. ไหนๆก็ไหนๆละไว้อีกเฟสหนึ่งละกัน A troll on the loose near a hamlet. That could be devastating. I'd be terribly grateful if you could help me and my friend with a time-sensitive delivery. You sound as if you could use some help. Oh, yes, I could. Eddie Thistlewood's the name. Eddie Thistlewood. A dear friend of mine in Feldcroft is at his wit's end due to the relentless attacks on his hamlet by Ranrock and his loyalists. I sent 2 crates of Chinese chomping cabbages to help, but they've gone missing. You sent crates of cabbages to battle Ranrock's loyalists? I did indeed. แม่น You แล้ see, ว I know plants, คือจังสิ and I believe the goblins will be so irritated by the onslaught of ferocious vegetation, they will simply leave Feldcroft alone. I wonder if you might track the 2 crates down and deliver their contents to my friend Bernard Indiai. I simply can't leave my shop at present. ได้เลย Very well, sir. I shall keep an eye out for 2 crates of Chinese chomping cabbages. Oh, thank you. I shall let Bernard know he might be receiving those cabbages after all. What do you have for sale? ขายอะไรบ้างครับ I'm convinced that Feldcroft will be much safer with Chinese chomping cabbages defending them. ขายอะไรไม่รู้แต่ผมมีอะไรขาย Sounds แน่ like นอน Feldcroft's in trouble. Perhaps I should try to help. I'll be able to put that to good use. อาบึ้จึงอาบึ้จึงเงินผมเป็นหมื่นแล้วเหรอผมต้องไปเหมาไอ้นั่นแล้วว่ะไม่ฝากว้าวกดอาวุธ Thank you. I hope to see you again soon.ไปติดใจแว่นซะแล้วว่ะพอใส่แล้วมันก็ดูเฮ้ยใส่หมวกไอ้ที่มีแว่นดีกว่าวะมันดูเป็นนักซิ่งสายฟ้าดินักซิ่งสายฟ้าก็อกเกิลRevelio.
จะไปโทรก่อนเสียงแบบนี้มันดูกระตุกบอมบาดา I take it you're Alexandra's friend. Bombarda. Defender. Diego. Stupefy. Confringo. Bombarda. Oh. Protego. Stupefy. Defender. Stupefy. Confringo. Bombarda. Ah. Protego. Stupefy. Defender. Stupefy. Stupefy. Bombarda. Defender. Confringo. Protego. Stupefy. I feel awful for Alexandra, but the hamlet needed to be saved from that troll. Revelio. เอาให้มาช่วยกูมาฆ่าแผนการเรียนโทรสัปดาห์ที่ 1 มารยาททางสังคม ได้โปรดขอบคุณประธานโทษขอโทษพรีดขอโทษสัปดาห์ที่ 2 อ่านออกเสียงแม่มดเหินหาสนิชล้มขวิดลงคู่สัปดาห์ที่ 3 อบรมรักษาความปลอดภัย Revelio. ตรงนั้นมีแมวต้องมีโอช้อปปิ้งแมวอ่ะ Arrest them. I'll look after you. Revelio. เอาอีกสักตัวแล้ว Arresto momentum. Settle yourself. I mean you no harm. Revelio.
ต้องเกี่ยวข้องกับไอ้นั่นแน่เลยไอ้ผุดๆอ่ะConfringo. Confringo. Bombarda. Revelio. Confringo. Bombarda. Bodega. Stupefy. Defender. Stupefy. Confringo. Eight legs is simply too many. Revelio.ขึ้นไปยังไงก่อนกึบปึ๊บจึ๊บปึ๊บจึ๊บปึ๊บ If only Professor Fig could have seen that. Revelio. ไอ้นี่ผมทำน้อยมากเลยนะ Accio. Now here's a sad looking place. ไม่น่าใช่ตอนนี้ไปลุยหลังแมงมุมก่อนแล้วกัน Confringo. ลงไปทางไหนนี่เหรอ Revelio. ไม่ใช่ Confringo. Accio. Revelio. น่าจะยังอินเตอร์แอคทีฟไม่ได้นำมาไฟกว่าเควสจะพามาโอ้ยเกลียดหมวกตัวเองว่ะมันไม่มีแว่นของคนปกติเลยว่ะแว่นดำอะไรเงี้ยจับอ่ะไม่มีนี่ก็ไม่ใส่ไม่จับโคตรจะเซ็งเลยเวลาเจออะไรที่มันไม่จับเนี่ย Revelio. แต่ว่าเหี้ยอยู่ไปก็ไลฟ์บอยอ่ะมันไม่เฟี้ยวงอเลย living with no space to move about. Off on another. I hope you avoided my troll. It's done, Alexandra. I took care of him. My troll? What? Oh, I don't know what to say. Thank you. I wish things could have turned out differently for him. There wasn't much you could have done. He
He was beyond training, tried to kill me the entire time. Goodness. I'm glad you're all right. You're very brave. People in the hamlet had already crafted a moniker for whoever eventually defeated that troll. It was Troll something or other. มือเปล่า Vanquisher? Yes, that was it. I suppose it's your title now. I need some time on my own. But truly, thank you for what you did. The Troll Vanquisher. Suppose I did earn the title. เฮ้ยต่อไปกระหล่ำปีโดนลักใครลักกระหล่ำปีฉันจะจัดการแกโอ้ย Likely this astronomy table will be best used when it's dark. เราไม่ไปไหนมาไหนอะแวะตลอดทาง Knowing the meat he's likely studied here. เล่นยังไงก็ไม่หมดนี่คอนเทนต์มึงเยอะเหลือเกินคือถ้าเป็นเกมออนไลน์นี่แบบว่ารวยไปละเก่งไปละถ้าขยันเล่นขนาดเนี้ยRevelio. ที่โค้งตั้งลำก่อนโอ้ยไม่โดนจริงเหรอชนก็ไม่โดนจริงจริงครับชนก็ยังขนาดชนยังไม่โดนเลย คือถ้าเล่นแบบว่าเอาเวลาแบบว่าฟาร์มบ่อยขยันฟาร์มขนาดนี้ไปเล่นเกมออนไลน์แบบนี้ตังค์หมดละเติมอย่างเดียว ROM นี่ผมเติมแบบว่าเอามังกรได้แค่นั้นเลยแล้วแม่งเสือกได้บ่อยๆโอ้โห Be off to the tavern after this. Bombarda. Defender. Confringo. Potato. Revelio. กำลังจะบุมบายาหรอละบุมบายาอวดฮะ That crate of Chinese chomping cabbages is somewhere in this camp. คือได้ซ้ำไงซ้ำแล้วซ้ำอีก Revelio. About the most exciting thing round here is a limp rat. สเตลได้สักตัวก็ยังดีใช่ป่ะกระหล่ำปีคืนมา Can't figure out why there's such a fuss over poaching. You should never have come here. Come to think of it, months ago I had a brooch. Nice it was. Sparkled like... I'm out before I find you. Broke brooch. เฮ้ยไม่ตายเหรอ Confringo!
Levioso! Arresto momentum. Confringo. Protego. Stupefy. I see you survive that heat. Underestimate. Defendo. I'm Confringo. Protego. That ought to warm you up. What have you? I never. Stupefy. Defender. Revelio. เฮ้ยแกไม่รอดแน่ Alohomora. ผมไม่มีตัวนี้ด้วยเฮ้ยลืมเปลี่ยนไอ้นี่เปลี่ยนชุดจักรไอ้วูฟเปอร์เนี่ย Arresto momentum. โอ้ยเกือบมันไปซะแล้ว Someone will never believe this. Revelio. จัดการข้าลำปีก่อนไข่ด็อกซี่ That's one crate in hand. I only need one more. อุ้ยฉีกขาดเลเวล3เสร็จแล้วเหรอแต่เอาจริงๆตอนนี้ก็คือแบบว่า Revelio. เล่นไม่ไหวแล้วเกมแนวไว้นี่ทำไมมันแตกอ่ะ Reparo. Revelio. Reparo. อยากเล่นเหมือนกันนะพูดไปแล้วก็เกมเก็บเวล These Merlin trials won't get the best of me. บรูโปรโตคอลอ่ะมันเปิดวันไหนวะ Revelio. เอาเดียโบให้รอดก่อนใช่เวล20แล้วนะเว้ยเดียโบอ่ะบาร์เบเรียนเล่นสายอะไรดีอะฮะ That's one crate in hand. I only need one more. ของล้อเครื่องมือเต็มงั้นต้องเอากระหล่ำปีไปใช้บ้างล่ะกระหล่ำปี One in burning. I heard. Confringo. Feisty little foliage. Protego. I'll make. Depulso. I've never been one, thank God. Levioso. Ridiculous, one has to defend oneself against them. Avoiding. Depulso. Let's see you survive that heat. It's shameful what you've done to helpless beasts. ปิง Revelio. เวล0แล้วนะผม เราไม่ขยันนะเราไม่ขยันอดออมอดทน เฮ้ยเจออีกตัว เยี่ยม Alohomora.
Arresto momentum. เฮ้ยกลับมาก่อนชิปละไม่ Revelio. ไปไหนแล้วอ่ะนั่นแล้วเราทำอะไรได้อ่ะเฮ้ยน้องหาย Revelio. หายโอ้โหน้องหายหายเฮ้ยแข็งไว้ก่อนแข็งไว้ก่อนแลนดิ้งเลยสวยมากอ้าวเริ่มเลยเหรอ I'm getting the hang of this. Excellent. Looks rather dark in there. Never stopped me before. โอ้ไม่ไหวไม่ไหวผมพลาดBrilliant. โอ้ไม่ That wasn't planned. I can see why Feldcroft needs help. Ranrock's loyalists are hiding out near Feldcroft. I'd say that was acceptable. Oh! I'm getting the hang of this. บึดจำบึด เกิดเป็น10 วิไม่ Brilliant. นี่คือจบไหมไม่จบมันต้องชนะด้วยเหรอ
เอาใหม่ตั้งใจละผมเอาจริงละผมเม้มปาก Brilliant. There's no telling what lies in wait for me. Brilliant. ไอ้ตรงนี้ยาก I'd say that was acceptable. เก็บหลังไว้แล้วเว้ย Ho ho! ได้อยู่ I'm getting the hang of this. Oh. ไอ Ho ho! งั้น Made it. โอ้โห Made it. Oh, did anyone else see that? มันไม่ไหวพอปะต้องโทษไม่กวาดแล้วไม่กวาดไม่ดีปะ Revelio. เดี๋ยวนะตัวเมียวูฟเปอร์ตัวเมียหาหลังวูฟเปอร์ไปอะผมทำน้องหลุดมือไปผมต้องไปตามจับตัวใหม่ให้ได้อ้อไม่ได้เกียรติห้ามบินRevelio. Arrest the man. Everything's all right now. เรียบร้อยต่อไปเป็นลังยูนิคอร์นอยู่ไหนเนี่ยสกายลังหมาป่าฮิปโปกริฟจำไม่เคยได้
อ๋ออยู่ฝั่งนี้เลยไม่น่าหาไม่เจอโอเคคนละโซนกันHandy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. ไม่ใช่อีกไปวิ่งตามเส้นเหลืองซะผิดเส้นจ้า Enjoy suffering, do you? Over here! Potato! Superboy! Stupid! Bombarder! Defender! Confringo! That's embarrassing, isn't it? Was that your best? Not quick enough. Potato! Stupid! I should have been. Confringo! Accio! Bombarder! Defender! The wizards will have no choice but to submit to us. Revelio. That's all the crates of Chinese chomping cabbages. I'd better go and see Mr. Thistlewood's friend in Feldcroft. Bombarder! Accio! You won't get away with that. Confringo! Bombarder! Revelio! My hands are big for that student. You've been paying attention. That student has been carrying efforts in the town. Confringo! Defendo! Accio! Bombarder! I shall avenge your death. Defender! You're... ไล่รอยต่อทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นกับชุดขึ้นนอนโกโก้ Hello there. Do you Hello have a there. special delivery from my dear friend Eddie? Hello, Mr. Ndi. Eddie Thistlewood sent me. Yes, he told me to expect you. Do you have the Chinese chomping cabbages? I have them right here. Marvelous. This will go a long way towards protecting the hamlet from Ranrock's loyalists. The same foul curs who, I'm willing to guess, intercepted them in the first place, along with Rookwood's lot. Feldcroft owes a debt of gratitude to you and Eddie. Thank you for your help. ดีใจที่ได้ช่วยครับ What do you have for sale? At last, some reinforcements. Hopefully this is enough to thwart the goblins. A pleasure doing business with you. ร่ำรวยร่ำรวย Have I mentioned you're welcome to stop by any time? โซนนี้แบบว่ายังไม่สำรวจเลยเพียบเลยฮะแต่ผมขอไปรังยูนิคอร์นก่อนยูนิคอร์นตัวผู้อีกหนึ่งตัว
โอ้เพียบเลยอะไรวะกูกู Revelio. ตัวผู้บอตัวผู้ตัวผู้ตัวผู้โอ้ตัวเมียอีกแล้ว หรือว่ามันอยู่คนละที่กันวะ Arrest them. There. I'm not going to hurt you. Revelio. Mẹ, จัดการกูกูก่อน Confringo. Incendio. Protego. Stupid one. Defender. Confringo. Incendio. Revelio.กระโหลกนี่ใช้ทำน้ำยาไอ้นั่นน้ำยาป่าฮะนั่นอันนั้นน่าจะเป็นขนมจีนแล้วก็ Abandoned long ago, no doubt. Revelio. Levioso. Depulso. ไปไหนแล้วอ่ะ Levioso. โอ้ย Levioso. Levioso. Defender. Aloha Mora. หรือว่าตัวผู้มันอยู่อีกที่หนึ่งวะผมว่ามันน่าจะอยู่คนละที่กัน ถ้าแบบเนี้ยคือมากี่ครั้งมันก็มีแต่ตัวเมียผมว่ารังมันคนละที่กันแน่คนละที่กัน Revelio. คนละที่อะไรล่ะแต่ขอเช็คดิปึ๊บอยู่นี่เป็นตัวเมียแล้วก็หาอีกหลังหนึ่งช่องพบยักษ์นิฟเลอร์ฮิปโปโซนนี้ไม่ใช่แล้วฮะโซนนี้ไม่ใช่คือดีคอ
แมวฮิปโปกริฟวูฟเปอร์หรือว่ามันก็มีหลังเดียวเนี่ยนะหรือว่าฝั่งนี้เลยแมปฝั่งนี้เลยที่เรายังไม่ไปเปิดเนี่ยซัวอีกแล้วมากลับห้องแห่งความลับก่อนห้องต้องผสมเอาสัตว์ที่ได้มาไปผสมพันธุ์ก่อนว่าเล่นน้ำยาสนุกว่ะน้ำยาฟ้าผ่าเอนดูรัสที่นี่มีแมวไหมมีแมวตัวเมียข้าวปลาไม่กินเพาะพันธุ์แมวดีกว่าคลีคอนี่เราต้องเอาอันนี้ออกไปขายบ้างแล้วอ่ะ Settle yourself. I mean you no harm. เฮ้ยไฮวิงอุ้ยน่ารัก
กินข้าวเลยจะรอเก็บผลแล้วก็ผสมพันธุ์มันดีกว่าไอ้นกม่วงเนี่ยเฮ้ยนกม่วงผสมพันธุ์นกม่วงเราใช้แค่คู่หนึ่งพ่อแม่ลูกเหลือคิริคลออีกตัวหนึ่งใช่ไหมอันนี้มันก็จะเกินดิฮิปโปกริฟเอ้ยไม่ใช่ฮิปโปกริฟนี่มันเกินต้องออกไปตัวหนึ่งใช่ละต้องออกไปตัวหนึ่ง I'll look after you. ลูกเขาจะพอดีเลยครบคู่ฮิปโปกริฟสวาป Incendio. โอ้ผิดซัดเต็มข้อเลยกูลายมันสวยยูนิคอร์นอะมันเกินสินะเราต้องออกไปตัวหนึ่งว่ะเกินใช่ต้องเอาตัวเมียออกตัวหนึ่งชึบเอาไม่ใช่ชึบ Everything's all right now. นี่สวยๆนะจ้าครบคู่เอาลูกบอลให้เล่นอ่ะไปแล้วนะเราเจอกันไม่ใช่เครื่องแงะอยู่นู่นอ๋อไม่ดีขึ้นเลยฮะไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยผ้าพันคออ๋อไม่ใช่ออฟอะไรเอ่ยลดความเสียหายจากแต่มันช่องเลเวล 3ตอนนี้วัตถุดิบเราน่าจะพอแบบว่าบิวให้มันดูดีขึ้นอะช่องเลเวล 3
เนี่ยขนภาพสกายกับคิริคอเราเพียบเลยแน่ขนแมวบอมบาดาระเบิดมันทับซ้อนกันปะวะต้องลองใช่ไหมลองไปใส่ไปอันหนึ่งก่อนบอมบาดาหรือฉีกขาดเลเวล3ใส่บอมบาดาไป1ชิ้นก่อนอ๋อเรามีนี่2 อันแปลว่าเราใส่บอมบาดา1ได้ไม่ได้อีกว่ามันไม่เท่ากันนั่นเองมันก็จะเท่ากันทีเนี้ยก็ค่อยไปสลับหน้างานดูว่ามันแรงขึ้นหรือเปล่าไม่น่าภูมิใจอ่ะใครก็คิดได้ป่าวะมาเคลียร์เวทหลักให้จบแล้วก็ไปนอนกันแบบว่าฟาร์มทั้งคลิปเราค่อยมาเล่นเนื้อเรื่องช่วงท้ายแล้วก็นอนใครเขาทำกันแบบนั้นวะถามจริงอันนี้ให้คุยกับใครที่ไหนข้างบนไม่น่าใช่นะข้างบนแหละถูกแล้ว I've always said that travel broadens the mind. Professor, do you have a moment? I do. May I ask what attracted you to astronomy? You may. Might I assume from your inquiry that you wonder how anyone may have an interest in astronomy? Apologies, Professor. I suppose I do wonder about its relevance to us. I fear such a perspective is far too common among those who do not fully understand all that can be gleaned from the stars. Misperceptions frequently arise due to the confusion of astronomy with astrology, the ridiculousness of which I shall not deign to discuss. To answer your question, it was my dear sister who first sparked my interest in stargazing. The two of us spent countless nights on our rooftop staring at the cosmos. It was one of the only subjects we could study together. I'm not sure I follow, Professor. Why was that? My sister is a squib. Clever, hardworking, and generous, but a squib nonetheless. The only non-magical child born to our family in generations, poor thing. Although she manages exceptionally well. วิชาดูดาวนี่ผมว่าไม่น่าชอบเพราะว่ามันน่าจะปวดคอเหมือนเราแขวนเหมือนขันน็อตบนผนังอะไรประมาณนี้ปวดคอบันไลเลย It sounds as if she's a lovely person and accomplished. She is. And to her credit, while she was once disappointed not to attend Hogwarts, she has excelled in Muggle school. One of the first women, we suspect, to have attended Cambridge, well disguised at the time by our mother as a gentleman scholar. And as astronomy is one subject shared between the Muggle world and ours, she and I have been able to maintain that common interest. We still sneak up to a rooftop now and then to gaze upwards, courtesy of a levitation charm rather than a trellis nowadays. Thank you for telling me about your sister, Professor. I was glad to. It is good to be reminded of all that one can accomplish when one embraces who one is. Now off you go.
I am sure you've a star chart to review somewhere. ฉันมั่นใจว่าห้องน้ำอยู่ที่ไหนสักแห่งไม่ใช่ How nice to see you, my young friend. คิงเลนผมไม่ได้ทำจานเพราะไอ้คนนั้นมันทำมันเดินไปแล้วผมเปล่าผมไม่ได้ทำจริงๆนะมันก็เดินไกลเหมือนกันเลย Hello there. Hello, Amit. Do I recall you saying that you speak gobbledygook? I did. I mean, I do. Speak it. Is this to do with the goblin I saw you with in Hogsmeade? It is. His name is Lodgok. We could use your help with something. He's waiting for me near a goblin mine. Would you be willing to help? Of course. How exciting. I mean, well, might this be dangerous? I think he simply wants to show me something that involves gobbledygook. If it helps, he's a friend of Sirona's. Good to hear. Good to hear. If Sirona trusts him, then I feel much better. Lodgok is waiting. Shall we go? Of course. I just want to check the pronunciation of a couple of key terms first. So I will meet you there. Revelio. Couple. ไปไหนเนี่ยมันไม่ใช่เหรอไม่ใช่ที่เราคิดไว้อย่างนั้นเหรอปลอดภัยแน่นอนไม่มีเจ็บปวดใดๆไปกับพวกเราไม่มีการต่อสู้ขัดขืนอะไรทั้งสิ้น Revelio. Could it be a Merlin trial?มีลูกบอลแล้วที่มันควรจะอยู่ในพื้นที่ไหนลูกบอลควรไปไหนอะ Revelio. ประตูนู่นหรอว่าไปอีกละไม่น่าใช่ปะข้างล่างวะ Accio. This could prove dangerous if I'm not careful. จริงด้วยข้างล่างจริงนั่นไงนั่นไงอย่าหลุดเลนกลับมา Compulso. เจอไป2ชุดคอมโบสุดสวย That's that. Settled. Perfect. Okay, ลุยกันต่อเลยฮะผมว่าด้วยความที่คอนเทนต์มันอัดแน่นมันก็อาจจะเป็นหนึ่งในอุปสรรคในการดำเนินเรื่องก็ได้มันเยอะเกินไปจนแบบว่าเรากำลังจะอินกับเนื้อเรื่องนี้อยู่แล้วแบบวิ่งมาอ้าวอันนี้ก็ต้องทำด้วยว่ะ
ฮ้ยอันนี้ก็ต้องแก้เฮ้ยอันนั้นของก็ต้องเก็บอะไรประมาณนี้มันก็เลยดู Revelio. ต้องเก็บไหมไม่อะไรประมาณนี้อย่าท้อสิ A friend who speaks gobbledygook is meeting us. Before he arrives, perhaps you could tell me why we're here? Of course. Unfortunately, presenting Ranrock with the Helmet of Urtkot did not have the effect I'd hoped. Because he knew the details surrounding its plunder, he presumed I'd had help from a witch or wizard in retrieving it. เพราะเขารู้รายละเอียดสถานที่นั้นดีและคิดว่าฉันคงได้พ่อมดหรือแม่มดสักคนช่วยเอาไว้ถึงได้มันมาคุณน่าจะพอเดาออกแต่คุณไม่มีทางเลือก How else did he expect Goblinkind to get the helmet back? Seems he has no interest in making amends with you. I'm afraid we do not have the luxury of rational expectation when it comes to Ranrock. Damn Bragbor and his blasted journals. Bragbor? An ancestor of Ranrock's, renowned metal worker. If we are to work together, I suppose I must tell you more. Not long ago, Ranrock sent me to collect a recently unearthed set of Bragbor's journals. They described repositories that Bragbor had been commissioned to build for a group of witches and wizards. What do you mean, repositories? Large, magically fortified receptacles crafted from goblin metal. Ranrock recruited others to help me locate the repositories. We were to search anywhere that was connected to 5 names mentioned in the journals: Rackham, Fitzgerald, Bakar, Morganach, and Rookwood. Rookwood Castle. That is where we began our search. Why does Ranrock care so much about these repositories? He cares about what they contain. For centuries, wizards have refused to share their magical knowledge with goblins. Your kind will not even let us carry wands. Thus, many goblins, myself included, have spent our lives mistrusting wizard kind. Ranrock was convinced that the repositories contained a magical power that wizards wanted to keep for themselves. He is determined to take it for goblin kind. But Here comes my friend Amit. Probably best to continue our conversation later. Greetings, Lord Gok. It is an honor, sir. You speak gobbledygook. Oh, Bacalio. Enough. Please do not tell me that was meant to be gobbledygook. Well, yes. Perhaps my pronunciation was a bit off. I imagine certain dialects differ. Pronunciation is not the issue. I barely recognize that as language. I trust you can read gobbledygook better than you can speak it? I can, Sir Lodgok. Just Lodgok. Thankfully, we only need someone who can decipher written plans, since I cannot join you in the mine. What written plans? And why can't you come with us? We need some idea of what Ranrock knows or is plotting. I suspect a careless loyalist may have left plans behind. And I'm unable to join you because I cannot risk anyone reporting my presence to Ranrock. All you need to do is not be seen, either by the eye above the enchanted door or a loitering loyalist. What else should we know about the enchanted door? The door will not open while the eye can see you. You and your friend must be invisible to it to gain access. From what I know of wizard magic, that shouldn't be too difficult to achieve. Amit and I can do this. I will await your return. I shall see you soon. ขนาดกำลังที่บอลกำลังเข้มข้นแล้วก็มองไปเห็นในแผนที่ว่าเฮ้ยมันมีไอ้นี่เว้ยเมอร์ลินกูก็อยากแวะขึ้นมาทันทีเลยบ้ามันต้องใจแข็งมุ่งหน้าต่อไปอย่าท้ออย่าเศร้าขอเล่าสิ looking at us. Revelio. Depulso. Depulso.
ระเบิดไม่ได้บอมบ์ดักไม่ใช่ We need to break its line of sight somehow. ใช้กำลังไม่ได้หรอแย่จังมันควรจะใช้กำลังได้นะแล้วมันต้องยังไงต่ออันนี้เนี่ยพอมันใช้กำลังไม่ได้แล้วอะ Revelio. ก็ไปทำอย่างอื่นเหรอเข้าเมืองกอบลินเมื่อกี้มันกึกอยู่นะ Bombarda. อ๋อมันมีเบ้าตาโอเค Yes, of course. โอ้ใช่สิผมตายเรื่องเบ้าตาตลอดเลยวะครั้งแล้วครั้งเล่า So rarely prepare one for reality. A real goblin mine. It's even grander than I had expected. Revelio. ตอนมาบอกไม่อันตรายตอนนี้เริ่มอันตรายแล้วเราพวกเอ้ย I cannot believe I met a goblin. Let's just learn what we can and get out. Look at this lift. Impressive workmanship for. เฮ้ยเดี๋ยวผมจะลองเทสไอ้นี่นี่หว่าผมต้องดูดาเมจตอนบอมบาดาด้วยการใช้2 ชิ้น Impressive workmanship aside, it's the only way forward. Revelio. I still can't believe we're inside a real goblin mine. I've read about mines like this, but seeing one is something else altogether. อ้าวนี่ทางไปเหรองั้นอย่าพึ่ง Revelio. Accio. Armit, you'll need to stay close to me. I've dealt with worse enemies than these. Bombarda! What's a shoot? I've been fighting since before you were. Put me down! At once! Tiger! Bombarda! What's a shoot? Protego! Your acrobatics will only That was a little more than I'm used to. Petrificus Toad! I'll get us through here safely, Armit. You have my word. Revelio. Accio. Lumos. Confringo. Oi. I'm quite good at sneaking about. You'll see. Revelio. .จากนั้นก็ใส่เข้าไปจำไม่ได้ครับมันหนัวเกิน
I feel like a character from one of the adventure books I read during the summer holidays. Let's take a look around, Amit. See if we can find any plans. Bound to be plans around here somewhere. A schematic? They're building something. I can't quite make it out. Curious. There must be more notes around here. What could they be building? If I'm translating this correctly, and I think that I am, they're building something rather large. But what? Let me know if you see any more plans or schematics. We can't return to Lodgok empty-headed. Revelio. Mind you, suppose it could get a bit boring. Petrificus totalis. Revelio. Fascinating to see gobbledygook written in a goblin hand. The flourishes are extraordinary. I will get to the bottom of what they've been building down here. Revelio. Kêu ยังไงวะนั่นเราพลาดเหรอ Revelio.อ้าวไปไหนแล้ววะ อ๋ออยู่นู่น Accio. ก็ตามติดจริง Revelio. ๆ ตามติดแมะเลยอ่ะโอเค เกือบพลาดไปกันต่อเลยพวก Right. Don't wish to be seen, do we? Sort of thing forever, though. Fancy I'll have my own operation worked out one day. People working for me. Petrificus totalis. Oh, little moon star. Bodega. Number up wide, coming back this way. Let's get this over with. Confringo.
Incendio! Confringo! Bombarda! Too much. Stay close. I've handled much worse. Another boiler. This place is more complex than I had expected. Confringo! Accio! Revelio.ลำบากตรงไอ้เนี่ยฟาร์มของเนี่ยรูไหนอีกแล้วนั่น Revelio. ไม่เกี่ยวฮะ Another schematic. What are they going to build? This mine is too small for whatever it is. Revelio. Devil's snare. Nasty stuff if we're not careful. Not an entanglement we need right now. Lumos! Lumos. Lumos. Revelio. แล้วให้กูเข้ามาทำไม้ก่อน แค่นี้เลยบอก Revelio. Lumos. Lumos. เพื่ออะไร นี่ทางไป อันนี้ทางมา โอเค Not quiet. Ringo. I won't bet. Defendo. Incendio. Bombarda. What are you doing? Yes. Bombarda. Defendo. I won't bet. Protego. Stop it. Accio. Bombarda. Barbara, why are you coming back this way? Let's get this over with. Defendo. One less human to worry about. Much Accio. I missed. Defendo. Confringo. How many of them are there? That should be the last of them, I'll meet. หูจะแตก Revelio.เสียงมันดังไปเปล่าวะนี่ขนาดผมว่าเสียงเบาเบาละอ๋อเสียงเอฟเฟกต์อ๋อมาสเตอร์มันอยู่ล่างโอเค
หูจะระเบิด Revelio. ถ้ามาจากทางนี้โอเคเนี่ยวิ่งมั่วหลอนไม่หมดละ Accio. Revelio. I'll be quiet. Revelio. ดึงไปแล้วไม่ใช่เหรอ Bombarda. ต้องจุดก่อนค่อยดึงก่อน Confringo. Accio. Revelio. This is not good. They're building enormous drills, bigger than this mine could contain. Let's get out of here and tell Lodgok what we found. โอ้สร้างรถขุดเจาะเลยว่ะแบบว่ารถขุดอุโมงค์เลยอะอย่างเดือดนะฮะไก่ปู I need a moment to catch my breath. This was more than I bargained for. I'm glad you came with me, Amit. Now that we know what they're up to, we can get out of here. Aloha Mora. คือถ้ามีมาไม่ครบนี่ท้อเลยนะผมว่า มาแค่แบบว่าขั้นหนึ่งมาเจอแบบตัวขั้นสองโหกูไม่เข้ามาแล้วนะกูเหนื่อยเข้ามาอยากได้ของแบบเนี้ยเอายังเหลืออีกเหรอไม่ดีแล้วฮะมันยังเหลือฮะ Revelio. ยังเหลือของฮะไม่ดีฮะ There must be a quicker way out of here than retracing our steps. นี่หรอ Revelio. ไม่ใช่ เอาก็ขึ้นไปทางนี้แล้วก็มุดเข้ารูนี้อ้าวทำไมตอนนั้นไม่ทำแบบนี้อ่ะ Revelio. โชว์สิ้นซะหมาด้วยอ่ะแล้วมันห่ออะไรอ่ะห่อเงินช่างมันตอนนี้เราต้องออกจากเหมียงก่อน
ณนี้Revelio. Revelio. We're almost out of here, Amit. Look, the lift. A welcome sight indeed. ไปก่อนเพื่อนละมาก่อนเป็นห่วงมันเนี่ยไม่รู้เป็นห่วงมันทำไมทั้งที่มันไม่เป็นไรหรอกเริ่มท้อแล้ววะ Can we please talk about what... That wasn't so bad, was it? It was. It really was. Yes, I'm afraid I've had enough adventure for one day. For a lifetime, perhaps. Thank you, Amit. I couldn't have done it without you. Now, if you don't mind, I'd like to have a word with Lodgok. Understood? I'll leave you to it. Your goblin secrets are safe with me, but I get to write the book about this escapade someday. Without further ado, adieu. แฮชชิวฟึบเลยวะได้ขี่ไม้กวาดฟึบเลยวะไม่ฟึบว่ะรอลุ้นว่าเขาจะผมชอบการมากมันดูจ้าบสิเดี๋ยวนะขอเช็คก่อนถ้าเราชี้ไปเนี่ยมันจะnice เราไม่พลาดอะไร They're building enormous drills. We found their plans. Ranrock must be searching for the repositories. I fear you are correct. Other than Rookwood Castle, however, I do not know where else he plans to search. I've been wondering about something else you said before we entered the mine. Yes? If you share Ranrock's views, then why are you helping me? I expected Rookwood Castle to be deserted when I arrived to begin my search. So was surprised to find a witch there who had set up a sort of improvised research site. She was studying something so intently that she almost didn't notice me. When she looked up, I thought she would react with fear or disdain. But instead she did something that I will never forget. Without a moment's hesitation, she smiled and asked me to sit with her. She told me that she was a researcher and showed me a small, oddly shaped container with a strange symbol on it. She was certain it was made of goblin metal but was unable to open it. She wanted to work together. Miriam. Yes. But how did you... Professor Fig's wife. He told me of her research, and I know of the container. The reverence with which she talked of goblins and their intelligence and skill, it caught me entirely off guard. I'd never been treated with such respect by a witch or wizard. So, to my surprise, I let her study the container if she would allow me to search the castle on my own. We parted ways, with her promising to share what she'd learned. More of Ranrock's recruits arrived, and we began to dig, eventually locating the first repository. Ranrock was thrilled with our discovery.
but furious when I told him about Miriam. Berated me for trusting a witch. And I heard she had been killed. You think Ranrock murdered her? I don't want to believe it. But I don't know. After that, something shifted in me. I had seen how the power from the repositories was transforming Ranrock, transforming all of them. I could no longer remain a part of it. Thank you, Lodgok, for telling me this. I tell you all of this so that you understand what is at stake. Ranrock never found all of Bragbor's journals, but the ones he did find suggest that Bragbor at some point built a repository far greater in size than the one beneath Rookwood Castle. What you've discovered here today worries me deeply. If Ranrock learns of the location of that repository, I fear we shall be destined for a great war. I will find out what Ranrock knows. Watch for my owl. รอรับลูกฮูกจากฉันเฮ้ยภารกิจหลักของผมอ่ะอ้าวผมเห็นเมื่อกี้ที่มันขึ้นคือ7/14นี่เรามาได้ครึ่งทางหรอปะครึ่งทางเองเราอย่าไปท้อเราอย่าไปหยองไปเหยาะแยะRevelio. Oh, I hope Professor Fitz... I believe my next broom upgrade to be even more impressive than the last. Come by Spin Witches as soon as you can. Confringo! Revelio. Bombarda. Confringo. Merlin himself would be proud. Okay. Revelio.อ๋อยังไปไม่ได้เลยแฮะมันยังมีอีกโซนหนึ่งมันยังไม่เปิด Come on Revelio.
โอเคดูแล้วก็ท้อดีเหมือนกันนะทุกคนเดี๋ยวไปดูยิ่งดูมันยิ่งท้อมีลานจอดด้วยเหรอลานจอดคืออะไรอ่ะลานจอดคืออะไรอ่ะครึ่งทางฮะไอแลนด์เอ้ยมันไม่ครึ่งอะดิโอ้โหมันไม่เร็วๆนี้นะครับทุกคนผมคิดว่ามันจะเร็วๆนี้มันไม่ใช่อ่ะแข่งบินเปล่าอ๋อลานจอดคือแข่งบินใช่แต่ละที่ก็แตกต่างกันด้วยเราต้องไปแข่งกับลานกะก่อนโอ้ผมท้อแป๊บว่ะผมคิดว่าเล่นสักสัปดาห์2 สัปดาห์มันก็คงจะแบบว่าไปเข้าใกล้ความจบแล้วแต่ว่าไม่น่าใช่ไปแล้วเริ่มอาการเจ็บคอเริ่มกลับมาอุตส่าห์จะหายไปพักนึงเดี๋ยวเมียรู้เมียด่าเอาไปพักดีกว่าเนาะเดี๋ยวจะโดนด่าเอาเปล่าๆซนนะดิใช่ฮะสุดยอดความซนความดื้อเลยอะแต่ว่าพูดอะไรไม่ฟังคือเขาก็ว่าผมเรื่องสตรีมหรือเปล่าแล้วมันไม่ได้พักแล้วมันก็เจ็บคอสุขภาพก็ส่วนหนึ่งไม่ไหวละไม้กวาดเร็วทันใจเมอร์ลินยังเหลืออีกข้อหนึ่งโอ้ยคิดว่ามันใกล้จะเสร็จแล้วมันไม่เลยแต่ว่ามันได้นี่ช่องเก็บของไหมที่มันดีอ่ะมันจะไม่ทำก็ไม่ได้ไงแล้วอันนี้คืออะไรวะยังมีแบบที่ยังไม่เคยทำด้วยนะคอนเทนต์มึงยังไม่บ่นอีกเหรอนี่ไงภารกิจหลักเนื้อเรื่องหลักเหลืออีกแค่7 ภารกิจจริงๆถ้าเราแบบมุ่งไปเนี้ยมันก็จบปะใช่ปะมุ่งเล่นแค่เควสหลักก็คือจบของเควสหลักแต่ว่าเรายังสำรวจแล้วก็วิ่งเล่นต่อได้ใช่ไหมแต่ถ้าเราแบบว่าท้ออ่ะแบบว่าเราแบบว่าท้ออ่ะท้อมีให้ลิงถืออ่ะผมกดผิดวิ่งเข้าประตูแม่งเลยโอ้มาว่ามันมาผ่าตรงนี้ด้วยโคตรมันนะ Thunderstorm อ่ะเอาเป็น Tactical ดีกว่ามันไปนี่ดีกว่ายิงจิ้วเราจะยกระดับยังไงนะ
มี1 แต้มอ่ะนี่เหรอของดีจัดไปโบผมไม่น่าอัพศาสตร์มืดเลยว่ะผมถอยได้ไหมเพราะผม stupefy แล้วมันก็ติดเลยอะเหลืออีก2 ตัววันนี้ขอตัวไปนอนก่อนลืมว่าเมื่อเช้าตื่นเช้ามากเมื่อเช้าผมตื่นเช้าตื่น6 โมงเลยนะไปหาลูกค้าใช่ปะมีต้องไปมีตติ้งเซอร์วิสออนไซต์เซอร์วิสก็คือตื่น6 โมงซึ่งปกติผมประชุม8 โมงครึ่งผมจะตื่น8 โมง 15แล้วผมก็ลุกมานั่งตรงนี้แล้วก็ประชุมแล้วก็เริ่มทำงานเลยเมื่อเช้านี้ซัดไป6 โมงเช้า9 นาฬิกาเน้นๆแล้วก็อาบน้ำแปรงฟันเก็บเสื้อผ้าแล้วก็ไปที่ขึ้นรถแล้วจุดพีคมันไม่ได้มีอยู่ตรงนั้นฮะจุดพีคมันอีกที่หนึ่งตอนกลับมาคือพี่เขากลับมาจากแถวไซต์ลูกค้าใช่ไหมผมก็ติดรถแท็กซี่มาด้วยที่ไปกับพี่ SA อีกคนหนึ่งปื๊บมาเสร็จแล้วก็ผมก็เลยให้แวะมาดรอปผมที่หน้า IT ก็เลยเข้าไปเดินเล่น IT มาเดินเล่นปุ๊บปั๊บก็เปิด IT มันยังขายอะไรได้เหรอวะก็เลยอยากรู้ว่ามีอะไรขายก็เลยเดินเข้าไปดูเหมือนเดิมเด้มีแค่บางร้านที่หายไปไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ขากลับก็ได้กระดาษรองในแผ่นกระดาษรองในหม้อทอดไร้น้ำมันมาแล้วก็ความตั้งใจแรกก็คือมันเป็นจุดตัดของรถไฟเส้นใหม่ใช่ไหมผมก็จะมาลองแบบว่านั่งรถไฟสายใหม่มาแล้วฝนก็ตกด้วยชิบหายแล้วดีมันมีจุดเชื่อมให้เดินเชื่อมกันเลยก็จะเป็นสายสีแดงที่วิ่งกับเส้นวิภาตรงไปที่สนามบินแล้วก็ตัดสายสีชมพูผมจะต้องตัดผ่านสายสีชมพูอีกประมาณ3 ป้ายมาถึงวงเวียนวัดภาษีแล้วผมก็จะเดินมาที่คอนโดผมได้สบายแต่จุดพีคก็คือมันยังไม่เปิดก็เห็นรถไฟวิ่งแล้วต้องเปิดเอาไปยังไม่เปิดเท่านั้นยังไม่พอก็เลยตัวนี้อีกนิดนึงเดินไปนิดนึงถึงแม็กแวลูแล้วไปหาซื้อของมาทำกับข้าวดีกว่าต้องไปซื้อใบแมงลักก็ลงทุนเดินไปอีกประมาณเกือบ2 โลครึ่งถึงแม็กแวลูไปเดินหาใบแมงลักไม่มีไอสัตว์ BTS รถไฟไม่เปิดใบแมงลักไม่มีเสร็จแล้วเหนื่อยจังได้อะไรก็ไม่ได้กลับดีกว่าเดินมาจะขึ้นวินมอไซค์กำลังจะโบกก่อนจะออกจากแม็กแวลูมันเริ่มมีอาการจูโด อยู่ไม่เป็นเฮียอะไรไม่รู้กูเดินแม็กแวลูไม่ได้เจอใครกูดูแต่ผักเนี่ยใบแมงลักกับคะน้าเนี่ยอยู่มึงก็ไม่มีอารมณ์อะไร มึงมาโดมาแข่งอะไรท่านว่าไม่ไหวแล้วเว้ยแข่งแล้วจะโบกวินมันก็ไม่ได้อีกเดี๋ยวมันแบบว่าเดี๋ยวมันไปแบบดันหลังหรือวินอีกผมก็เดินไปกะว่ามันจะแบบอ่อนตัวลงไม่ถึงหน้าวินแล้วผมก็คือผมต้องเดินย้อนคือทางที่ผมจะต้องไปคืออย่างนี้แล้วผมเดินเข้าไปหาวินใช่ปะคือไม่ได้เว้ยคนเรามันมีศักดิ์ศรีมันจะไปแบบว่า กูโบกตั้งแต่ตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมโบกตั้งแต่ตรงนี้ไม่ต้องเดินเข้าไปหาก็ได้ว่ายังไงเขาก็ต้องขี่ย้อนกลับมาพอไปถึงแล้วใช่ไหม
ไม่โบก ไม่กล้าโบกว่ามันไม่ลงแล้วไม่งั้นมันดันหลังชัวร์ยังไงก็ดันหลัง ไม่ใช่ว่ามันใหญ่นะยังมันพอมันนั่งชิดแล้วมันต้องดันแหละอ่ะวินกูก็ไม่ได้ขึ้นอีกเดินกลับแม่งเลยแล้วกันเดี๋ยวมึงโดนแล้วใช่ไหมอ่ะมึงแรงมึงฟิตจัดมึงเดินนั่นไงมึงเดินกลับมาแบบว่ายาวมาเลยรวมๆน่าจะมีเกือบ10 โลได้เฮ้ยมันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นไม่น่าถึงน่าจะ5-6 โลนับถึงว่าเดินย้อนเข้าไปเดินวนชั้น3ของ IT Square ชั้น2ชั้น1แล้วก็มาวนชั้น3อีกรอบหนึ่งแล้วก็ออกมาด้วย ทำไมก็ไม่รู้ทำเพื่ออะไรไม่รู้แล้วถ้าจะโบกตั้งแต่แท็กซี่ตั้งแต่ไอ้ตรงไม่ได้ขึ้น BTS ก็จบละเสือกไปอยากได้ใบแมงลักนั่นแหละฮะเหนื่อยจัดเลยวันเนี้ย วินงงโบก2 มือ มือนี้ก็โบกมือนี้ก็โบกไม่หรอวิกไม่น่าใช่นะว่าหนังสือฮอกวอตส์ผมเต็มไปแล้วไม่น่าผมเก็บแค่ไหนมันก็ยังไม่อัปเดตโปรเกรสให้ผมเลยแปลว่าอันนี้ผมจะเต็มก่อนหนังสือฮอกมีดแล้วก็อันนี้ไฮแลนด์100% นั่นแหละเดี๋ยวขอตัวไปพักละจริงๆอยากจะไปตั้งแต่5 ทุ่มแล้วผมจะแอบไปเล่นเดียโบก็เลยมันก็เพลินดีอ่ะก็ไปได้เรื่อยๆทุกทีแต่มันเลื่อยเกินถ้ามันเดี๋ยวจะแวะเดี๋ยวเควสนั้นไอ้นี่ก็ดึงหลังเฮ้ยเดี๋ยวนี่มาช่วยนี่ก่อนเดี๋ยวช่วยตรงนั้นเสร็จแล้วมาช่วยตรงนี้ด้วยนะ เหนื่อยตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ดึงรูปควิกรูปตรงอ๋อตรงไหนละไอ้ตรงนี้มันคือที่ไหนอ่ะต้องดูที่ความท้าทายใช่ไหมภารกิจมันมีภารกิจนะภารกิจบ้านสำเร็จครบ6 ชิ้นภารกิจเชื่อมความสัมพันธ์อีกแค่หมายถึงว่ามันอาจจะมีมากกว่า32เราทำแค่32พอครบจบเจียมเราก็จะได้ชุดนี่ชุดคลุมแบบเท่ๆไปแล้วฮะวันนี้ขอบคุณมากๆที่ยังอุตส่าห์อดทนนั่งฟังอะไรก็ไม่รู้จะว่าไปแบบว่าคนที่ยังแข็งอยู่แข็งก็บ้าแล้วพอเดินเลยบินมาแบบว่าตัดใจแล้วยังไงก็ไม่ขึ้นละคือถ้ากลับไปโบกคือกูเดินผ่านแล้วกูก็กลับไปโบกเนี่ยนะเสียศักดิ์ศรีสัตว์เลยไม่เอาคนเรามีศักดิ์ศรีเว้ยจะไปโบกวินทั้งที่เดินผ่านวินมามันเหมือนคนดูแบบว่าขนาดเดินห้างแล้วผมแบบว่าสมมุติว่าเราขึ้นบันไดเลื่อนมาใช่ไหมแล้วเราเลี้ยวซ้ายจริงๆบันไดเลื่อนมันอยู่ขวาผมก็จะไม่เดินย้อนกลับมาเพราะมันดูงง ผมมีเชิงผมหนามันจะดูงงดูไม่เก่งทางไม่ชินทางอุดซ้ายยาวเลยแล้วก็วนมาแล้วก็มาขึ้นตรงนี้ไม่เอาจะซ้ายยาวๆเลยแบบว่าซ้ายครึ่งนึงแล้วก็เดินย้อนกลับมาอันนี้ใกล้ไม่เอาโดไม่มีเชิงมันจะดูแบบว่าเฮ้ยไอ้นี่ไม่ชินทางเลยไม่เซียน
มึงจะแอคทำไมก่อนแค่เดินห้างไม่มีใครมองมึงด้วยซ้ำไม่เว้นไปแล้วไปแล้วไปแล้วบันทึกเกมก็แค่31 ชั่วโมง37ก็แค่เล่นไปแค่37 ชั่วโมงเองเบาๆชิวๆไปแล้วฮะวันนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ